рассмотрим. Мы посмотрим на несколько стихов Корана. Вот первый. Со тӀаьхьа виснера, чу уже дӀайолуш. Автор Корана, в общем, говорит, что покорившиеся Аллаху пророки, вам много пророков приносили по Нормально. Вероисповедающие иудаизм. То есть он здесь говорит, что Таврат для чего был восстановлен? Не потому, что рассказать историю, напомнить, да, нужна история Адама, Авраама, но там есть закон, по которому евреи отличаются от других народов. Соблюдение закона, 613 заповедей в Торе, отличалось. Тема хӀума яц цхьа тема задать дича аккха. Цхьамма дӀайолайо, вукхо развить йо, вукхо поддержать до, цхьаволчо согласиться ца до. Цхьа дискуссия, спор эр ду вай. Тема дӀайолича, йолийра йоху масала, сразу начнут. Цунах хӀара тема аьлла цхьа йоло. Общая тема ю вай. Вай къам, вай къоман маршо, вай къоман тӀехь лелош долу, беш болу болх буй. Внешние силы и внутренние силы. Внешнинчу дӀатеттачара Ӏад-Ӏийр бара, хӀара чуьнаш бац Ӏад-Ӏийр болуш. АгӀор беш Ӏарбой, гӀазкхий ваха мила валха. Гуш ма бай уьш, мила ву хууш. Сабар дел аьлла дуй, хӀара тхан тхан хӀума ду аьлла. Тхайна юкъа дӀанисса дуй тӀаккха. ХӀара вайна юкъа беш бу-кх хала. Дерриг хуьлуш, маршалла. Муха? Вон вац, Къахетам бойла. ХӀун Исраил, хӀун вайн ийча вайн тӀе ца даийта, йо, хӀара хӀума тӀе ца даийта, хӀума дийр дара те хьан дийца, хӀума дац, хӀума, тӀаьхьа муха йо яц те, муха йо е. Вайн Дела, освободить, например, кхана, шен нохчий, шен дӀа вай, дӀа вай. Техка ваккха, так хӀун ду вай, хьанна, бала болуш, хьан патриот вуй вай, примерно. Шен дин бала, шен нахана бала болуш, шен, ну, примерно, шен халкъах бала болуш, хьан вуй вай, так, техка ваккха. Кхин вай веш вац, цхьана агӀо. Кхин вай агӀо, муха яц, дийцина шуьга. Хьан аьллачун эр дара аса, ялсамане ван гӀерташ волу стаг вац, иза патриот ву аьлла, эцна ца догӀу. И до шен цхьа хӀума хьан лаьцна, шен АллахӀанца дуй, и хӀума лелош волу стаг ву. Иза къомаца бала болуш стаг вац и. Патриот боху, шен къомаца связанный долу хӀума ду патриот боху. А АллахӀаца долу хӀума и патриот боху хӀума, иза юкъа догӀуш дац. Ну, цхьа Ӏарби махка вирзина вахьа теша, патриот вац, и стаг вац. Уьш патриоташ боций вайна гуш ду кхаьра гайтина. Кхаьра шайн къам кӀел кхосса мегаш ду. Адамаш дайийта мегаш ду эцу АллахӀан некъа тӀехь дуй. Вайн тӀедиллина ду эцу АллахӀан некъа тӀехь и джихад дар бохуш дац. ТӀедиллина ду. Дера дац, нохча тӀедиллина ма. Аша тӀелаьцна хир ду хӀокхаьрга шайна. Шаьш тӀелаьцнехь, шаьш дӀакхехьа, но къоман тӀе и дилла гӀерта ца оьшу, къам а эца цӀий Ӏено эца юкъакхийса ца оьшу. Цхьаммо нормально болу нах и къам шайца юкъа кхуссур ма дац. Аша шайна тӀелаьцна, аша хӀун де яккха? Нохчий ду ца бохуш, нохчий чу ца бохуш, и тӀом хӀума шаьш тӀелаьцнехь, шайн дӀакхалха йиш йолуш ду-кх шу. Шуна оха новкъарло йийр яц, шу сецор дац. ХӀунда аьлча суна-м ца лаьа шу сецо. Аша тӀелаьцна дӀакхалхийша. Къоман тӀе дилла ца оьшу. Патриоташ уьш бац. Патриот шен къоман дог лозуш, иза некъа тӀехь къахьоьгуш волу стаг ву и. Шен са а ца кхоош. Шен болу аьтто, болу хӀума, цу хӀуманна тӀехь, цхьа цу хӀуманна тӀехь жертва деш, хӀума деш волу стаг ву. А до просто со нохчи вуй бохуш лелаш верг патриот вац. Цхьаьна гӀолавелла лелаш, со нохчи ву, со чӀогӀа стаг ву, суна цхьаьна динчул да войз тхай бохуш, цхьа болтать деш, иза и патриот вац. И болтун ю. ТӀаккха къоман тӀе джихад диллина ду, вай и джихад совгӀатана луш ду, и совгӀат хьан-хьанна луш дац, Дала шена безачарна бен и совгӀат луш дац джихад, тӀом ма бай и. Шен безачарна, хӀара тӀом вай совгӀатана беллера Дала, вай дукха деза дела, буьйцуш верг и патриот вац, и дундук ю. Торчок ю и. До цхьа наха дийцина, туьйранаш тӀе а хӀоьттина, тентак ю и до, и дурдомехь хила езаш йолу меттиг, иштта нах, иза Дала юкъахь царах зулам долу. Иза и патриот вац. Иза шен Ӏарби махка дӀаваха веза, шен беза меттиг ю и. Шен бух болу меттиг ю и до, Магомед ду и, дӀаваха веза. И цара ша тӀелоцу ца лоцу хьажа веза. Патриоташ иштта бац. Патриот шен цхьа кхетам болуш стаг ву. Оцу цӀога хьалий тоьхна, корта охьа а таӀийна, Ӏарби махка а вирзина волу стаг шен махкахь. Цига хӀун ду ца хууш, цхьа дийцина хабарш тӀехь иза патриот вац. Цунах цкъа а пайда бер бац. Ӏилма Ӏамо йиш йоцуш, ша Ӏамийна долу Ӏилма дуй пайденна. Махкана, халкъана пайденна хир долуш, Ӏилма цундела Ӏамош ма дай шена, шен махкана Ӏилма хӀунда Ӏамадо? Хьайна эца Ӏилманца ваха, хьо ваха, хьайн доьзал кхио, къоман пайденна хила Ӏамош ма ду Ӏилма. Дера дац-кх. Ялсамане ваха гӀерташ Ӏамош, амма деш хӀума доцуш. Ткъа хӀокхаьрга Ӏилма цхьа хӀума Ӏамадойтуш дац. ХӀокхеран Ӏилма хӀун ду и? Хьалий охьий таӀар, иза Ӏилма дац. Ӏилма, хьалий охьатаӀа Ӏилма оьшуш дац. ХӀунда аьлча хьол хьалхаваьлла цхьа хьекъал долуш, хьо эгӀа а веш, хьекъал аьлча цхьа боьха хӀума ю. Хьо цунна тӀехӀоьттина, цо бохург деш волу хьуна Ӏилма оьшуш дац. Баранов стаде тоже хӀума ца оьшу, эцу стаде юкъехь бац, шен болабелла лелаш буй. ДӀабаханчу цхьа Хьан деш юкъахь делахь, дийцар даьккхича вай, бусалба дин далий, кхин а вай ламаз долуш хила ма ду вай, хьалий охьайта, хьанна вай хьалий охьайта, ламаз. И, да, и Делан Магомед валий хила вай. Просто Магомед вечу Аллах гучуваьлла, а Дела хилла ву даиман. Аллах появился, когда Магомед появился. Иза дуьнен чу ваьлча Аллах ваьлла, вац хӀокхунна цхьа жима жоьлгаш хӀумаш вовшах кхетта, хӀокхунна цхьа шен хитрить дан хиъча гучуваьлла ву Аллах. ХӀара дуьнен чу ваьлча ваьлла, хӀокхунна 20 шо долуш ваьлла ма вац, хӀокхунна 30 шо долуш гучуваьлла ма вац Аллах. ХӀокхунна до шен цхьа хӀумаш дагадеъча дуй, хитрить дан волавелла, шен соьман тӀехь эццахь гучуваьлла ма ву Аллах. А Делан даиман хилла вай. ХӀара валий нах Делах тешаш хилла ма бу. Вай цхьацца историш йоьшуш тешаш хилла ма бу нах. Седьмом векехь гучуваьлла ма вац Аллах, тем более Ӏарби махкахь. А Ӏилма аьлча, хан, Ӏилма это хӀун ду ма ца хаьа, хьуна, где-то 90% Ӏилма бохург хӀун ду ма ца хаьа. Они думают, Коран, ислам, это Ӏилма. Ну, мел долу Ӏилма отрицать деш ду-кх цара. ХӀокхарна ду, Магомедца Китайга гӀой Ӏилма Ӏамаде аьллера бохуш цхьа. Ну, хууш ма дуй, тӀедиттина хӀумаш дуй уьш. Вай наха Ӏамаде ца боху, ша неграмотный хила бах. Цо муха боху неграмотный, цхьа невежественный дебил юй. Цо муха бохур ду, Китайга гӀой Ӏилма. Цунна Китай яц хууш ца хилла. Цунна эца уллера, и жуьгтий бойуш хилла, и шен Ӏарбой. Хууш хилахь цара цхьа хӀумаш яздина. Царна Китай мича ю, мичара хилла. Ну, цхьаболу нахана хууш хилла, корта до, караванаш гена дӀасаделаш болу нах бу царна. ХӀара эца гонахьа лелла хӀокхунна Китай хӀун ю, цо Ӏилма хӀун ю. Иштта и питаш юттуш, Магомедца Китайга гӀой Ӏилма Ӏамаде аьллера боху. И цхьа хабарш яц, уьш ю. Шайна а яц ца хета шуна. Магомедца аьллера. Дера ца аьлла. Аккха бусулба дин дуьхьа чун кхоьллина ду, хӀинца вай элира, недостоверно. Цига мел де дукха недостоверно. Цига достоверно хӀун ду? Цхьа а хӀума дац достоверно. Элар бахар. Летний передаваем на протяжении многих столетий, цунах Ӏилма муха хир ду, это сплетни. А сплетни достоверные не бывают. Элар бахар бохуш дуй, цхьа вовшийн дуьйцуш хилла хӀумаш дац, уьш ду-кх иза. Цхьа сплетнеш яц, цхьа яра иза вовшийн юьйцуш юй, акха нах дац. Цига хӀун достоверность хир ду? Иштта догӀуш дац уьш. Вуьшта, суна цига на месте дира 10 лет. Мне были фотографии, они сказали, это надо, на месте сделали. На месте догӀу-м хаьара суна, просто бераш ца дика. Сарч даьхнера суна. 3,5 на 4,5, чтоб голова от 70 до 80% требований ю-кх цуьнан. Маршалла ду шуьга массаьрга. Маршалла. Маршалла. И данный микрофон постоянно латина, видишь, чё я вообще, да, микрофон, да, он её всё. Да, не всегда будет микрофон. Эсе вай некъ дӀаболабелла, всё равно, таппел Ӏа йиш йолуш ма даций вай, некъ тӀехь дуй. Вай Ӏа тӀаш балха вукху каналаш, нах шайн тӀе таьӀа болх беш бу. Болх беш бу, буй, тира. Дера, бу шайн тӀе таьӀа, круглосуточно даьлча. Сом Ӏа тӀечу, сом лур ма даций царна. Ӏа тӀаш болуш. Ахча лур дац. Чу веана, чохь тийха кхиъча ахча ца ло, за это не будут платить. Цундела болх бан беза. Вист хила веза, со некъа тӀехь дош ала деза. Нохчий хӀума бех дан гӀоьртачарна, да, и мегаш ду-кх царна хӀуъа дийцча а дуй, любой агӀор, и бех дичарна. ХӀун ду, ша нохчи ву бохуш, нохчичо, нохчий хӀума бех деш дац, ша нохчи мел цхьа тамашийна хӀума дуй, хьажа. И мел ду, вообще тӀехь кхуьуш вац со ман, вообще понятие яц со ман, да, муха ду оцун, и по вопрос задаваться должен постоянно. Со цец волу, нахана юкъехь хӀинца цхьа нохчи а волуш, шайна цхьа кхечу къоман юкъа кхаьчча муха хир ду, хӀокху нохчо луьйш хилча? ГӀиллакхаш вон дуй, хӀара дуй, важа дуй, нохчи юкъехь цхьа нах лечкъош нах хиллерий, важа хӀинца муха хир дара, хӀинца со цхьа кхечу къоман юкъе кхаьчча хьо, нохчи а ву-кх хьо. ХӀинца вай Ӏарбойн гӀиллакхаш вон ду, эцера хӀара ду олу-кх вай. ХӀунда аьлча вайн гуш ма дай, шен цо лагерехь ву со. Иццахь кхо-диъ де хьалха и гӀовш тоьхна, иштта дуьйцуш бу-кх уьш. Шу цецдевр ду-кх, просто эццал боьха, хьоштох чу ван йиш яц. Душевойш чу ван йиш яц, мел йо муьйхина. И до и цхьа головкаш душевой хьовзош, лечкъош, дӀакхоьхьуш. Юха цара и дӀахӀиттайо, цара хӀумаш яц дан. Вай, яцка дӀакхоьхьуш ю-кх. МагӀарин душевойш ю, мел йо чуьра уьш дӀакхоьхьуш, хьа а йохуш, дӀакхоьхьуш, хац, юхкуш, я шен йоккха цхьа хаамехь йолчарна дӀалуш ялахь. Мел йо йохош, кегош, хӀокхара яздина йоху. Цхьана дитчул кӀирнах 32 дӀахӀоттийнера уьш. Юм ши цхьа ехи йош, хӀу ехи душевой тӀелоцуш, цхьа волчунах. Шен юткъа еха хуьлу-кх и хьай тӀелаца. 32 хӀоттийнера, йиъ бен йисана яц. Кхин бехъеш, цхьа засорять деш, вош, хӀара нах бац ахь, муха хьесто? А хӀинца иштта муха хир ву, цхьа нохчи вац, цхьа кхечарна юкъехь, цхьа Ӏарбашка, кхечаьрга нохчи боьха хӀумаш ю. ГӀиллакх дац церан, гӀуллакх дац, гой шуна. Вай Ӏарбойн гӀиллакхехь тера дац церан бохуш, дац. Церан хӀара а ца мега царна. Жима йоӀ яло мегаш дац, цхьа боьха хӀумаш, пайхамараллина мегаш дац церан. Царна хӀара а ца мега, хьан гергарниг яло мегаш дац, ма боьха хӀумаш ю, хьажа. АллахӀехь тешаш бац уьш, бохуш цхьа нохчи вац. А хӀорш ма бу и дуьйцуш Ӏаш, нохчи боьха хӀумаш ю. АллахӀах тешаш баций, исс шо кхаьчча йоӀ яло мегаш дац боху, гергарниг яло мегаш дац бохуш бу цхьа нохчи, цхьа боьха хӀумаш. Хьажа, бохуш дац цхьа хӀумаш ю-кх луьйш. ТӀаккха до вешин кӀентан зуда яло мегаш дац бохуш, цхьа нохчи бевлла-кх вайна, хьажа. Шен кӀентан зуда яло мегаш дац бохуш. Цхьа бевлла-кх, ну, хьан цхьа боьха хӀумаш елла-кх вайна. Цхьа хӀумаш луьйш хилча, дуй, цхьа кхечаьрга, Ӏарбаш. ХӀара хӀумаш ма ю луьйш, и Ӏарбий шен вежарий бу, кхин ю бохуш, луьйш Ӏаш ма ю хӀара хӀумаш, яц. ХӀинца цаьрга луьйш ма яй хӀорш, и цхьа Ӏарбий чу еанчийн цунна тӀехӀиттинера-кх цхьа нохчи ю бохуш. ХӀорш суьйлашна хьанна тӀехӀуьттуш ма ю. ТӀаккха шаьш нохчий ду бахьа дац. Нохчий ма хир ду шу, ледара нохчий ду-кх. Нохчий ду шу. Ну, цхьаберш нохчий бац. Суьйлий бу, кхин бу. А цхьаберш нохчий бу, только ледара нохчий ду. А нохчий вац аьлчи цхьа верг нийса хир дац. Хьо нохчий ма вара хьо, ледара нохчий ву-кх, ма велара хьо нохчий. Хьо вацахьара дика хир дара. Хьо ледара нохчий ву. Хьо санначара тхо юьхьӀаьржа хӀиттадо, хьо санначара тхуна сингаттам бо. Хьо санначара тхо маьрша даха ца дуьту. Хьо санначара ахь тхуна юкъа нохчий хӀумаш, аша ледара хӀумаш лелош, аша тешнабехкаш беш, нохчий юкъе гӀиллакхаш дохош, ледара нохчий ву-кх хьо. Хьалха иштта хийла хезна-кх суна хьо, ледара хӀума ю, ахь юьхьӀаьржа хӀотто а волуш. ХӀокхунгахь хьо нохчий ма вара, ледара нохчий ву хьо. Нохчий ма ву хьо. Только ахь юьхьӀаьржа хӀиттадо, юьхькӀам бац хьоьхь аьлла дуй. Иштта хӀумаш ю-кх уьш. Цец волу хӀинца. Цхьа кхечаьрга нохчо луьйш, иштта луьйш ю-кх хӀара хӀумаш, яц нохчий ю бохуш. СМ, цхьа карийна новый. Цхьаьна кхел информация. ХӀа, ас дали, цхьа ма дац, пока хьоьжуш Ӏаш ву со. Занятый ву со. Степан, ма вац, да. Мам сахил. Степан, хьеший бехкан. А ну быстро давай, аьлла, эккхан, хьо дӀавигира. Цхьа чу веана. Прямо чӀогӀа къамел деш тхан целый эфир посвящал Степану. Тахана вар, вари? Вар, мел догӀу. Дукха Ӏийри. Кто-то зашёл. Сейчас иду, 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 я дӀайиккхина вар. Ибрахим, марша вогӀийла. Аллах. Маршалла хуьлда, хӀун ду кел? ДӀавоьдуш хӀаллак ду-кх, ма дац. Ой. Ма дац. Тишина ю. Тишина ю, пока цхьамма долийна тема. Дия, вени волча варча. Всех на кол посадим, всех. Ты у Вени был, Дон Ахча? Как не был? Был он. На кол сажал всех. Посадим всех на кол. Разведём костёр, шашлык будем жарить, музыка играть, песни петь, танцевать. И на кол сажать. Русской народной традиции. Ну, на кого они работали, по тех традициям их посадим на кол. Марша вогӀийла, вахархо. Аллаху акбар четыре раза. Бисмилля, братья и сестры. Здравствуйте, Зайнаб. Зиярат къабул беги. Алла разилиг, рак бухаги. Вы тоже летите? Сегодня все летят на умра. Иншаллах, да, летим. Давно решили это или внезапное решение было? Нет, я уже третий раз. Я очень люблю хоть один раз попасть. Это уже традиция, да? Да, да. С каким настроем летите? Ай, даже это уже даже не передаст. Каждый раз так? Каждый раз так. Я думал, привыкают люди уже на второй раз, как к себе домой едут. Каждый раз как первый раз. В самом деле, это очень, я не могу даже объяснить, что творится внутри. Машалла. А как вы думаете, не сложно будет и пост соблюдать, и совершать умра? Я же в прошлом году тоже месяц Рамадан поехала. Очень даже не трудно, по-другому всё. Легко, просто. Спасибо за интервью, всего доброго. Удачи вам. Вам спасибо. Эмилия. Зайнаб, я? Зайнаб. Мать правоверная. Мать. Жена пророка, что ли? Тёзка. Дебил йоккха, хӀора шарх дӀа а йора, баркаш бахийташ дуй, хӀора шарх циге дӀа а йора. Каждый раз, как первый раз. Ас, хӀинца хӀара ахча догӀун аьлча дац, хӀора шарх ваха по 10 тысяч доллар дӀало, и дун дукха яц. До самой смерти иштта дӀа а йора ирх. И ахча циге дӀахьуш, я ша хӀу лелайо ца хууш дац. Нохчи волах нохчи ву боху, суьйли волах суьйли ву боху, шен къоман цхьа а бала а боцуш, цига нах мацалла леш хилчий дац. ДӀа а йора ирх и дун дукха яц. Вот эццал дебил йоккха, эца дино дац адамехь. Дера йоккха. И ойла ян йиш йолуш хилар дуй хьан? Цхьа ойла ян йиш йолуш ма вай хьо таг. Вот и ойла ян йиш йолуш хилар хьоьгара дӀадоккхуш ду-кх. Дебил ю-кх Ӏеш вот. Ветеран, ойла мо е, прямо написано в Коране. Логики нету в исламе. А, кӀентий, маршалла ду шуьга. А может быть, и гуш яц и йоӀ, шен кхин гӀуллакх хир ду цуьнан. Может, цхьа бизнес, цхьа движение гӀари. Может быть такое. Оццул умратица бала болуш гуш ма яц иза. Умрат, хьаьж цӀа яха бохуш. Цхьа кхин гӀуллакх хир дуй те? Пашарикат, куьг дохкур дуй те? Куьг дохкур-м дац те пашарикат? И мича яьккхинера цо? Merci, frérot. Некъан метан, некъаш бац, некъан метан, дӀаят. Миска бусулбеш ма чу хьийзо цара. А хӀу ю цо хьайохуш иш, я, уьш хӀу ю, я? Я, ну, туканчу, колбасаш, малбасаш, печеньеш, меченьеш, да, цхьа ящик хьализа цо, да. Къола даш ю, къола. Джихадехь ю, вахархо, джихадехь ю, керстанаш зе деш. Аха, хьаел, хьаел, лела хаьа хьуна царна, хай. Хьан чӀогӀа хаьа царна, хьажал керстага зулам деш ю. ЧӀогӀа лела хаьа. Аша ма-аллара, хӀинца хӀокху нохчашка ладугӀу-кх, хӀинца хийла иттанга тӀанга ладоьгӀу цхьа аккхас хӀинца хӀара бина бу. ХӀара кхетамехь кхана тешнабехк бан, кхана хӀуъу дан мегаш дац. Уьш керста ма бу, хӀорш иштта ма боьхалуш ма ю, хӀара ма ю. И сацо вархо, хӀун аьлла дезар ду, ала, дац, хьан хӀун аьлла дезар ду? ХӀорш боьхалуш, хӀокхара хӀуъу дан мегаш волу хьо мила ву те? Хьо мила ву? ХӀокхара тӀе а лаьцна, мел долу кхобуш волу, хӀокху боьхалуш хьо кхобуш ву. Хьо кхуза вогӀуш, цхьа а сом а ца дохьуш, хӀума я болх беш а воцуш. Цхьана шарах, шина шарах хӀокхара хьо хьан доьзал кхаьбна ву. ХӀорш боьхалуш ю баха, и боьхалуш бу, и бохийла а дац. И цхьа нохчи ву-кх суна кхуза кхаьчна нисвелла. Цхьа нохчи хӀинцца адвокат волчу. И кхетам болуш стаг вац. ХӀунда аьлча хӀокху, хӀара нохчи бу хӀокхара юьхькӀайча ца вахана, иштта ю хьуна уьш цо дуьйцуш. Хьан вена дика хан ю, цо дуьйцуш дац. Действительно, хьуна хьайна гуш ю кхара хӀумаш яц. Эхь, ехь, цхьа хӀума а йоцуш. Цундела хӀокхара шайн хӀуъу дан магийча, хӀокхара хӀума лачкъо магийча, болх ца беш, кхин хӀумаш магийча, эцу немцашна, французашна гу-кх. Нохчийн мах ма хадабой цара, нохчий ду, бусулба царнаш. Нохчий ма гу. ХӀорш ша бац-кх цхьа кхин нах йолуш хӀумаш, эцу Ӏаьрбойла, вукхарел, я курди отличаться деш бац-кх уьш. ХӀорш ша ю-кх иза, шоьл ю-кх хӀара, наггахь бен нормально нохчий, цара иштта мнение хуьлу-кх вайх. ХӀара ма, царна хӀуъу дан мегаш ду, хӀуъу ду, важа бу, хӀара йоллуш ю хӀара. Ша пайда боцуш лелаш ю, я ца хаьа цунна. И шен пайда боцуш лелар магадо цо. ХӀунда аьлча таг хила кхунна доьналла дац, таг хила лела дуй? Таг хьан-хьанехь хилалуш ма вац, иштта башхалла а лелаш таг хуьлуш вац. Таг цхьа шен кепара дуй, шен цхьа кодекс хӀоттийна, ша шена къаста а дина, со иштта лелар ву, хӀара ас магор дац, хӀара ас дан хьожур ву со аьлла, иштта цхьа къастош верг ву и таг, цхьа башхалла йоцуш дӀалелаш йолу меттиг, шен юьйлуш йолу ледарлонаш ю, цунна оправдание шен лоьхуш. Ша таг ца хилар, чекх ца валор, цунна цхьа хӀорш-м ду, боьхалуш ма ю кхаьрна, иштта ма ду, ваша бохуш. Цхьа иштта чекхвуьйлуш йолу ша, гуш ю кхуьш. Ас бай цхьа нохчий гина-кх суна, шен кхетам болуш, хӀума аьлла, тӀехьажа хаза лекха товш, соьл лекхий волуш, хаза товш. Кхетам борш, кхетам болуш. Нохчий. Нохчалла дера цо юьйцург. Цхьа кӀира ду те, мел ду суна гина, бац. А важа мел юьйцу хӀоккхул мажа йина и, маьждиг мичахь дуй, хӀара ю, важа ю, и цхьа хӀеца. Иштта цхьа йоьлла лелаш дац. Хене яла гӀерташ дуй. И тикан чу хьалаца яцар, и короновать де мегар ду, вор законе, а цо царна къовла дина, зарас цхьа вор хилла хир вац. Цо короновать де мегар ду. И Да, и со волчу меттехь-м дара иза, хаьа суна иза, дарий, масийтта зуда яра хьалаьцна, цхьа Ӏоза лаьцна а яцара, масийттаза лаьцна а яра. Иштта и къовлабелла, и туькан чу а боьлхий дац, и хӀун ад вурх цара, одним словом. Иштта къовлабелла а бара уьш, дац, масийттаза лаьцна а бара уьш, и герам эхь хеташ а бацара уьш, вай ма дийцара, оху чохь копур кест бара уьш бохуш, дац, яйна хӀун адам мегар ду бохуш. Шайн семьями хьа а баьхкина, дӀо Польшехь жинаш вех лела а лаьлла, юха хӀокхе сехьа а бевлла, Франци сехьа а бевлла, за хӀара дин бахьана долуш иштта дац, хьийзош ду шаьш олий, къовлалора уьш, и хаа ма хаарий бухахь болчарна, Польшехь уьш муха лаьлла, аса лагерьшкахь. Иштта, короче, иштта бара-кх уьш, дац, дин царна прикрываться деш, шайн гӀуллакх деш бара-кх, дац, грамм эхь хеташ а бацара, цкъа, шозза лаьттачи, кхузза лаьттачи, и грамм эхь хеташ бацара-кх и зударий. Иштта цхьа Муха хета, вахаро. И Магомед вац, ша ма вай жуьлка хилла. Нехан бахамаш буй до, тӀелеташ. Шен аьтто боцчунна-м лачкъийна хилла хир ю цо, но гонахьа эскар хӀоьттина, шена открыто тӀелетто. Изий, со тӀелеташ ву шуна, шу боьха хӀумаш ю шуна ца хилла, шен нах бисшанчена, слабый мила ву хьажа бисшанчена, и шен жоьлгашца тӀе а летта нехан хӀумаш лечкъийна стаг ву. Только хӀокхо ницкъашца лечкъийна хьайогӀуш. А хӀорш шай кхоьза хӀокхахь йолу жоьлгаш немцаш, французаш лечкъоьйтур ма яц и ницкъаш, хӀокхаьрга къайлаха лачкъо. А вукхо шен ницкъ боцчунна вуьшта лачкъийна хир ю, шен аьтто сом дезаре тера ехаш йолу зудчунна тӀе вахана иза, шена ваха лааре тера дуй. Цо ойла ма йини цо. Ехачунна ма вахана, гӀиллачунна ма ца вахана, гӀилла зуда ма ца ялийна цо. Эццахь выбрать ма дина цо. Корысть ма ю цунна хьалха яьлларг. Иза аьтто бахам безаш стаг хилли гуш ма ду вай. И зуда ялийна, цуьнан бераш кхобур ду, и зуда кхобур ю аьлла ма ца вахана хӀара. ХӀокхо уьш кхаба оьшуш ма дац, церан уже бахам бош бу. ХӀара шен аьтто лоьхуш стаг ву хӀара, аьтто лоьхуш. ХӀокхахь беш бу шайн аьтто лоьхуш, гӀиллакх-гӀуллакх боьхна. Амма Магомед шен аьтто лехха. Къен зудчунна тӀе вахана аьтто лехха цо бераш долу. Юха жоьлгаш гулдина, и тӀе а леташ нехан бахамаш хьабохуш аьтто лехна стаг ву. ХӀокхеран хьалхаваьлларг жуьлка хилла, хӀорш хӀокхеран жоьлгал хӀунда ца лелош? Цо мага ма дина, мегаш ду ма аьлла цо керстанийн хуу хьаяккха, схьаяккха, керста боцчерий, жуьгтий, хьенний. Цо лелийнарг лелош бу кхуьш, цо некъа тӀехь ма байуш. Тахана лауреат волчохь и цхьа дика тӀехь ца кхиира цо, но и конец яьлча аьлла, ну, номер хӀу яра дага ца догӀу суна. Перед нападением на караван Мухьаммад деш долу цхьа доӀа ду аьлла дара, бахара цо. Аллахе доьхуш дац оцу караванцийн и вооружённый охрана ма хилийта. И муха хеташ? Йоцуш хир дац цига, цхьа ледара охрана аьлла хир ду цо, охрана йоцуш караван. Цхьа ледара охрана, вай кадалийтахь, вай кадалийтахь бохуш хир ду цо, вай кадалийтахь, иштта вай кадалийтахь дуй, иштта байа а байина, охрана еш, ма лена, хьан ницкъ сов бу хиъча. Но цу юкъехь тӀом бийр болу нах хир бу, ну цхьа вег вада там бу. Иштта цхьа вай кадалийтахь, иштта байа а байитина, и ларъеш беш бац. Цхьа шайн караван йолу цхьа хьанал къахьоьгуш, и караванехь болу нах, и хьанал къахьоьгуш нах бу уьш. ХӀунда аьлча шайн цхьа бахам эца а эцна, цхьанхьа эца а эцна, считайте, караванаш кӀирнах, баттах дӀайоьлхуш хилла уьш. Хьанал къахьоьгуш нах бу уьш. И караван еш буй. А хӀара цӀена стаг вац. ХӀара Аллах ваийтина волу цӀена стаг. И караванаш еш бац, и боьха хӀумаш юй. Шайн хьанал хӀума а эцна боьлхуш беш. ХӀара цӀена стаг, уьш хӀаллакбеш байа а бу уьш, и бахам хьабоккхуш ву кхара цӀена стаг. Аллах цунна ваийтина ву кхара. Хьажахь. И цӀаналла йохьуш дац. Иза вай оьшучун дага, караванаш до, Великий шёлковый путь, эца Китайра. ХьайогӀу и караванаш, цигахь иштта цхьацца меттигаш пересылать, и шайн садоӀуш меттигаш, ну, бехне аьлла, даже год караван шел, представьте. Год даже караван шел. Акх до, эцце и Средиземное море эцце хьакхочуш хилла уьш, я Ӏарби махкахула бохуш хилла цхьаберш до, эцце Персидский залив ду, эццаш переправиться, цхьаберш всё время по суше бохуш хилла. Ну, до Римской империи хилла и караванный путь яц. Акх представить, хӀара вукху цхьа жоьлгаш гуллина. Цхьа генна некъ беш шайн цхьа бахам хала гӀовш тоьхна бу-кх и нах, представить, цхьа 100 верблюд ю-кх хьайогӀуш. Ну, цхьа 20 стаг хуьлу-кх церан охранехь. Эца ларъечарна ахча луш ду. Делахь дӀакхочур дацара, тӀинца мисниг дуккха хан ма яц, тӀинца цхьана кӀира даьлча дӀакхочур ду-кх вай. Делан къахетам бу-кх, дика некъ тоьхна вай бохуш, хьабохуш бу-кх и нах бац. Уьш ма бу Делах тешаш. Ну, Аллах тешаш бац. ХӀокхуьнан тӀулг буй, кхунах тешаш, кхуьнан тӀулг бу бац цара, хӀун ду цара. Уьш шайн хала пал гӀовш тоьхна, и мацалла эца гӀамаршкахь шайна хаьа хьагал мацалла лалуш, хьабохуш бу-кх уьш нах. Делан къахетам бу-кх бохуш. И цхьана хенах, цхьа жоьлге бригада гучуйолу-кх. Представьте, Аллах тешаш берш гучубовлу-кх. Аллах тешаш берш. Деле деха а дехна, и караван Охрана ледара хилийтахь, зато верблюдаш хӀумаш дукха хилийтахь бохуш, доьхуш ма бай уьш, и гӀийла ма хилийтахь и караван, караван йоккха хилийта, только охранехь берш кӀезиг хилийтахь бохуш. Дац, дехарш деш Аллахе. ТӀаккха хӀара цхьа пекъарш хьабохуш болу, цхьана шина-кхаа баттахь некъ бина хьабохуш болу. ХӀара жоьлгаш Аллахьан некъа тӀехь йолу жоьлгаш ара а йолу караван тӀе а летий, уьш бай а бой, цара бахам хьа а боккхий, Аллахьан 20% хьалой, Аллахо шен 20 деза, ничуть не меньше. Я же вам помогаю, я в доле с вами. Вот хӀара Я кӀезиг хилийтург дац, и хир ду-кх, ветеран, да? Доле. Доле, ва хӀун деш ву-кх, охрана кӀезиг хилийтина, хӀума дина, верблюдаш сов хилийтина, эца юкъехь дац. Доле ма ву, 20%. Просто вукхо эр ма дац, а гӀо деш ма вай кхаьна. Сверху там оккхахь догуш боьлхуш бу шуна, эцаш дуьхьал довла аьлла, он что-то даёт совет. Там деш ма вай. И представьте, хӀара нах бац. Иштта доцу хьанал къахьоьгуш болу, баттанашкахь некъ беш, оьхуш болу нах бац. Делах тешаш болуш, только Аллахах тешаш бац уьш. Царна Аллах мича ву ца хаьа, и тӀулг мича бу ца хаьа царна. Эцаш уьш цӀа чекхбевлла бац, уьш шайн махкахь Ӏаш, шайн доьзалш бу церан цӀахь битина. Адам ма дай, Дала чу са кхоьллина. Ну, Аллахах тешаш бац уьш. ХӀай, хӀокхунна Аллах вуй хӀокхо кхоьллина, шен создать вина? ХӀокхунна воображение. Ветеран, цхьа хаттар ду сан хьоьга. И бакинский трасса тӀе вахийна дац, и Аллахе доӀа деш, и 20% Аллахе йохуьйтуш, и хьабохуш болу керста нах бац, камион, яккхий машинаш тӀе груз дӀасакхоьхьуш. Уьш грабить йиш йолуш вуй со? Ну, кхо гойон, хӀокхарам и машен ма ю хьайоккхуш. ХӀокхарам груз яьккхина машен ма хьайоккхуш, машен хьайоккхуш, деш ма ду. Тхан юьртарчо диннарг цхьа 10 камазист валийнера цо. ТӀаккха цунна хӀун план хилла, груз яхь аьлла дуй цхьа. Груз незначительный, но кхунна расчёт хӀун ю, камазаш де хьайохуш аьлла. 10 камазист хьа а валийна, ю Австрехь велла хьуна. Имане вена бара уже, ламаз мел долу дан волавелла, делац. И ламаз дан волу имане, вот, бусулба дин чӀогӀа тӀевирзинарг бахканца нисваларна хилла цунна, кхин тӀе а баа иза. Цо хӀун до, 10 камазист вуй, вахьа а ваккха, и догӀун вай первый тӀом балли, хӀара цхьа жоьлгаш харцо лело буьйлабелла нах буй, хьийзош, тӀаккха вайн тӀехь ма детти, а хӀара жоьлгаш тӀе таьӀа жоьлгал, шолгӀа тӀом балли, и жоьлгал лелийна ма йогӀуна. ХӀетте юха едда ша хьалоцур ву хиъча, цхьа а тӀом бина, цхьа а вайн агӀор гӀо дина таг вац цунна, шолгӀа тӀом баьлча ведда доккха заграница хьавеана. Эцу наха вайн юьхькӀам хӀун бийр бу, вай ленаш? И жоьлгал лелийна, мел долуш, и лелош дерг лела а дина, уьш хаа ма хаьа цунна ша лелийна хӀун ду. Ведда хьан воху? ШолгӀа тӀом балли лела а дина, шолгӀа тӀом баьлча шена ведда хьан воху? ХӀокху хьан гулло кхара нах бац тӀаккха. Ну, уже ламаз дан, имане вена кхара, ма, Дела, ма цӀан нисвелла. Дала къахетам бийр бу-кх цунна, цо мел долу лелийнарг дуй, дуьтур ду-кх цо, Аллах хӀунда аьлча шен некъа тӀе ваьлла дела хӀара. Нисвелла дела дуй хӀара, цо мел йолу лелийна жоьлгал нах хьийзийна болу нехан бина теш-бехкаш, Аллах вокхунна гечдийр ду-кх. ХӀунда аьлча Аллах некъа тӀе ваьлла дела дац. Иштта жоьлгаш хьан йогӀу? 10 камазист дӀахьажа вокху цо. И представьте, и 10 камазист нохчийн къоман мостагӀа, церан доьзалш хир бу хьуна, цара и дуьйцур ду хьуна. ХӀетте, иштта хӀара хӀумаш юй, хӀара жоьлгаш? ХӀорш Аллах тӀе некъа дойтучарна дӀадоьрзуш ду кхеран хӀума дац, цо дӀанисделла. Цундела бах ас. Аллах эца караван юй, вот, вайн цхьа пекъарш буй караван, пекъар ву-кх. Шен мел болу бахам ма эца караванна ложить дой эца стага. И ма ву шен цхьа доьзалш болуш, цӀахь хӀума а долуш, и цӀахь беш хӀуманга хьежа а хьоьжуш. ХӀара Аллах некъа тӀехь верг, Аллах закон даржош верг, тӀе а летий, церан бахамаш хьаба, шуна хетий, цул тӀаьхьа и стаг Ӏад Ӏийр ву аьлла. Дера Ӏийр вац. Цо кхин сов жоьлгаш вовшах ду, кхин онда караван тӀе. Но караван даиман йогӀуш яц. Цхьа караване, цхьа хан яьлча, цхьа караван йогӀур ю бохуш, нах хойшина Ӏайла ма дац цу кхин. Хетий шу? Вай, дерте, бутт, баттах Ӏа веза, кхин Ӏа веза. Зачем? А, доггах цхьа жуьтки юьрт ю, бехаш ахь жуьтки бу. Зачем нам караване хӀоккхул хьоьжуш? Вай, эца юьрт тӀе летар ду, зачем хан яй? Юьрт тӀе лета. Магомед, дика гӀуллакх хуьлуш, аьттонаш вовшах цунна тӀаьхьахӀиттинчу. Кхин жоьлгаш хьагулло, хӀокхунна жоьлгаш езаш ма ю. Жоьлгаш тара а веза. Успешный ву хӀара чӀогӀа. Кадолу кхунна, кхунна жоьлгал болх дика хаьа, къахетам боцуш ву, хьайоккхуш ву, справедливо йоькъуш ву, Аллахана 20 дӀакхочуьйтуш. Хьагулло-кх жоьлгаш. Иштта хьагулъелла ю-кх и жоьлгаш. А вайна цхьа асхьабаш, Делан некъа тӀехь цхьа чӀогӀа къахьоьгуш, шайн санош ца кхоош, я а ца уьш ма лац, хӀара Магомед тӀехь гай букъ тӀе а летта, тӀулг боьллина лелаш. Вай иштта цхьайтта зуда муха кхобуш хилла техьа? Эца цхьана буса эца зударшка муха волуш хилла техьа, тӀулг тӀе летта а болуш? Хьо хӀара муха, хьо эца зударшца муха волуш? И туьйранаш дуй вайн, иштта дуьйцуша, Тахана нахе опровергнуть дало и туьйра. Шун даьча сравнивать долу цхьа информаци, вукху информаци, ладугӀу нах хьалха яцара. И дийца нах бацара, тем более сверить дан нах бацара. Анализировать дан варианташ яцара, тахана далуш ду мел ду. ТӀаккха тахана достоверный ду, недостоверный. Мел дерг дукха недостоверный. Мел дерг недостоверный. Мел дерг питаш бу-кх. Тиран, может быть, такое вообще хила а ца хилла иза, да? ХӀинца хӀунда боху хьуна ас аьлча, и цхьа шадолу хӀума цунна тӀе тоьтту-кх кхара, да? Мел долу аят, сура, шадерг цунна тӀе тоьттуш ду. Мухьаммад, Аллах. Хила, ца хила, йиш йолуш, но цхьа образ ю создать дина. Он, может, и был, цунна цхьа хаззина образ ю цхьа создать дина. Нах теша, теша, отрицать де йиш йоцуш, иза отрицать. Цо лелийнарг ду, и хазал даже бакъ дац аьлла йиш йоцуш. Но вайна гуш ма дай, и вахар муха хилла. Цхьа образ создать. И динна ду образ создать дина. Цхьа хаза, мел долуш тӀедиттина, цхьа хаза дина, динехь хӀара дара важа. Но гуш ма хӀун дина хилла. Да, чӀогӀа ду, чӀогӀа ду. Цхьа создать дина, коьрта чохь шен массаьрга создать дина, хӀинца ша создать дина образ яра, ахьа яра, кхечу и дин дуй цӀена. Но тахана дӀахьаьжча и образ ас йохийна сай. И доций гина суна. Я смог себе разрушить этот образ, ну, и дин боьха дуй гина суна. Ас и йохийна образ суна. Цхьа создать дина хьадуьйцуш дуй. Цхьа обязательно бусулба дин хила дезаш ду аьлла. Нет, цхьа дин дац, цхьа ма дац. Дела ву. А дин наха шайна создать дина хӀумаш ду. Ӏаьрбаша шайн дин создать дина, вукхара шайн дин шайн метташкахь дуй. Создать, шайн-шайн дин создать дина ду. Цхьа чӀогӀа заметить дина-кх ас хӀинца, Аллахьий, Мухьаммадий олий, цунна тӀетоттуш, шадолу хӀума цунна тӀетоттуш, шайна товш долу хӀума а дац, и Аллахьа цхьа адамийн хьесапехь вина цара, и Аллахьа цхьа, иштта хьоьгара иштта цундела жоп доьхур ду хьуна, хӀара магийтина хьуна, хӀара ца магийтина хьуна бохуш. ХӀинца ахь сопоставить дича, хӀума дац иза, иза вай Дела ву-кх, вай ма ца тоьтту иза Далла тӀе и хӀумаш дац, иштта цхьа. Шадерг а Делан дуьхьа а, Дала мукъалахь а бохуш ду вай, хӀинца цо аьллерий, цо бахарий бохуш хӀумаш дац-кх вай. ХӀинца вай Дела ву вай, вай дац-кх и хӀумаш, дац-кх вай цуьнгара ду бохуш долу хӀумаш дац, уьш нету у нас. А церан шадерг а ду-кх хӀинца и Аллахьий, и Мухьаммадий аьлла дац, цара аьлла, цара аьлла, цара баха, тӀаккха адамийн хьесапехь ву церан и Аллахьа, хӀунда аьлча адамийн хӀун деза, адамо хӀун лело деза, оццул цхьа эцу кепара хӀоттийна цара, дӀа цхьа тамашийна хета. Зударий безий хаьа цунна, зудабераш дезий хаьа цунна, кегий зудабераш. Хетехь. Цунна, на поводу воьдуш ву Аллахь кхера, хӀокхунна зуда езий хаьа цунна, хӀара цу хӀуманна слабый вуй хаьа цунна. Сабар дел, хьайна еза, хьайна мегаш дац цунна ца боху вукхо. Ахьа леладехь ду, хьо дин дохьуш ас ваийтина ву, ахьа леладехь ду, наха хьан лелор ду, ахьа лелийнера боху. Ша, хьуна лаахь сан леладойтийла яц ца боху цунга Аллахь. И Абу Джафар, и валахь дац? И цо дийцина долу хабарш дийцина, не то что интернет, чуьра аравала эхь хета там болуш хӀумаш дара цо дийцина долу. И валахь. Багахула, массо а Ӏуьргахула чекхдаьккхина, массо а чухула делош ву ша бохуш вара кхин. Коренными зубами дуй. И валахь. Суна и нах, действительно, цхьа Ӏовдал нах, могуш боцуш нах, Ӏовдал одно, могуш боцуш нах буй. Ӏовдал валахь, могуш воцуш хуьлуш ма ца хуьлий таг. Ӏовдал. Ну, хӀорш Ӏовдал бу, могуш боцуш нах буй. Цамгар кхетта. Цхьа неизлечимо. Ну, цхьа излечиться дийр деш хир бу кхарна юкъехь. Но шаьш цхьа цомгуш хила лууш дац. Даима цхьа цомгуш хила лела лууш дуй, иштта нах бу кху. И шай, и цамгар юй, цунах баккхий беш шайна, и кхетта йолу цамгар юй, цунах баккхий беш, иштта шен цамгар йолуш дац, хазахеташ лелаш болуш хета. И шайна кхеттарг цамгар юй ца олуш дуй. Джаъфари тема Палестина ю. Ему сейчас некогда, там, нохчий вообще какой-то там был басти. Сейчас всех надо, и нохчий, и всех для палестинцев полностью подготовить и на благо Палестины пустить. И Палестинехь пачхьалкх хила, Лаарий, нохчийн пачхьалкх ца хила, общий халифат хила езарий, хӀун ду те, ИбрахӀим? Оцу хӀуманна тӀехь хӀу йо? И Палестин государство езаш бу, бусулба нах ша веге. А нохчийн бусулба аьлча, общий халифат хила еза баха. И цунна и хӀун ду, и хӀума иштта хилар? Цигахь ма ю святыня там вся. Всё святое там, хӀара цхьа яхкел меттиг. И Къуръан тӀехь базбина бац, Ӏарбой базбина ма бай, дуккха а беза ма бай, а нохчий базбина бац, нохчий ца хилчий дац, къам дӀадаьлчий дуй, хӀума ма, цхьа базбина бац, буьйцуш бац. Я церан махка бац оьшуш. И къам дац оьшуш, уьш цхьа язйина яц и. Церан маьршо и къам вообще церан мотт, гӀиллакх цхьа а ма оьшуш яц, уьш АллахӀ базбина бац. АллахӀана уьш бу бац ма ца хиъний нохчий. А вайна хаа ма дезий, вай къам дуй цу тӀе язйина ца хиларх. Цу тӀе вай яз ца динера аьлла, вай мотт ца оьшу, цхьа гӀиллакх ца оьшу, Къуръан тӀехь Ӏарбой мотт бара базбина, цундела беза бу бохуш. Цара шайна язйина кхин. А вай язйина дацара аьлла, цу тӀехь Ӏарбаш вай ца даздинера аьлла. Вайна ваьш ледара хета деза вай. Вай мотт, вай гӀиллакхаш, вай махка. Дера ца деза-кх ша нохчи валахь. Цу тӀе базбина буй бац. Цара хӀун язйира ю? Цара хӀун язйина? И къотӀаллин хӀумаш. Цара вай ду дац ца волуш. Цара даздинера, ца даздинера. Дийца а эхь ца хетар бац. Цу тӀе базбина мотт, Ӏарбой, гӀиллакх мел долчу. Вай язйина цара шайна. Цхьана лауреат волчохь Зузукети вара-кх. Зузукетис. Рамзан, я призываю тебя, ты стань собирателем чеченских земель, бахара, короче. Путин вари русские земли собирать деш. Шо хӀара, да? Кхин хӀума ца кхиира со, но Зузукети и «Чуть что, я в кусты» бохуш ролик гиний хьуна? И палестинчу латта дӀа а луш, массо а хӀума а луш, Нохчийчохь лелош бу. И бала, и леладойтуш долахьара дац, и хӀума. И дехьа вахош, и дуьнен тӀехь мел болу бусулбачу нахе дехар деш, кхайкхам беш, гӀо доьхуш бу охьаховшийна. Маьждиг дохийна, цӀа де дина бохуш, да? Хьенах, эхь ду шуна и хӀумаш, да? Ма дийца, шуьца бала болуш бусулба нах бац шуна дуьнен тӀехь, дуй? Абсолютно. Шаьш ма Ӏехадайта. Маьждиг дохийнехь кхечанхьа дийр ду кхин цуьраш. ХӀун разница, маьждигехь тасаделла делахь бац. А нохчий хӀара эца юкъа дохуш дац, нохчий маьждиг хилла, не. Маьждиг цхьаъ ду, нохчий хӀара да дац, маьждиг цхьатера ду массеран бусулба. Эца юкъе нохчий маьждиг бохуш юмаш дийцад. Ветеран, ший бусулба нах боху, ший бусулба нах боху. Муха хета? Иза вайон нохчий маьждиг дохийнера. Нохчий хӀунда дуьту эца юкъе? Бусулба нах мала бу цхьаъ? Цара эца кхечанхьа дер цара. А шаьш сагатдахь, именно нохчий къоман сагатде, нохчий маьждиг ца бо. Эца хӀумаш цхьа и кхахьпанал ца лелош дуй? Эца юкъа кхахьпанал гуш ду вайн. Нохчий маьждиг кара, важа иза бу. Маьждиг цхьаъ ду, нохчий тем, хӀокхахь цхьатера чу оьхуш бу, бусулба нах цхьаъ бу. Эца юкъе нохчий бохуш ма дий. Алахь, нохчий латташ ала. Нохчий Ӏийна латташ ала. Ду, цхьа маьждиг карий бой, маьждигаш тӀехь спекулировать деш, и кхахьпанал ма лела. Хетий, ца оьшу и кхахьпанал дуй? Шоьга далахь тхоьга и кхахьпанал дац. Бусулба ма дай уьш, нохчий ма дац уьш, бусулбане общий дац, суьйле валахь, гуьрже валахь, Ӏарбо валахь, шен луъург чу вахана ламаз дан йиш йолуш, массо а общий ма дай. Кхин цхьа хӀума ду. Къаьмнаш ца къесточехь, къаьмнаш нохчий хӀара ца бай, цхьа а къесто оьшуш дац. Бусулба нах цхьаъ бу. Бусулба нах хӀокхахь эццахь Ӏайш йолуш бу, Нохчийчохь, Суьйличохь, аша хӀумма а къесто йиш йолуш дац шу. ХӀунда аьлча шу вежарий бу. И дац лелош стаг оцу вай махках, массарна мегар долуш, доккха цхьа маьждиг деш боккхуш ма бай уьш, ма дуй ца лелош дерг. Вай махках деш бу уьш массарна маьждиг. Нийса бах. И политика яц? Суьйли латта дуй, нохчий латта дуй цара баха оьшуш дац, церан бакъо яц и баха. Бусулба нах ма бай цигахь Ӏаш берш, ветеран, дац и. ХӀинца царна юкъахь иза движение ю-кх, муха хеташ, бусулба вежарий бу, охьаховшийна бусулба нах а кхойкхуш бу. Дехьа берш хӀорш бу. ТӀаккха эццахь гуш ма дуй, хӀума муха ду, да, цара вовшийн юкъахь ду. ХӀара и дийгалш муха динне, вистхила, вистхила, бехк ма ду аса. ХӀума дац. Ас боху, муха ду аьлча дац. Тахана, Гуш ду-кх и ша дерриге, и хӀума тӀаккха хьовзар нохчий маьждиг, нохчий дац, бусулбачу нехан маьждиг ду, и ала, вели хьуна. Оцу Идиговс неӀарш хьа а йиллина, тӀех долуш долу жӀаьла бусалба ду аьлча, яъни вай махка хьа а деана, паргӀат даха йиш йолуш дара, бусалба общий проходной двор йинера массо бусалбачу нахана, таджик вала, маджик вала, армян вала, бен дӀа а вацара, бусалба аьлла название тӀехь кхуьйсуш шайн хилча, яъни. И деш бу-кх хӀинца, иза дӀакхоьхьуш бу-кх уьш. Нохчалла дийца Къуръан дахьаш ван а веана, Нохчийчоь метте Къуръан дахьаш веана волу Путинна ца хууш ду и гӀуллакх? Мичахь ву шу защитник ислама, да? Мичахь ву? Ван хойшина, хӀунда аьлча русский общинаш Москвахь, хӀунда аьлча бусулба нах къа де деш ду бохуш, сийсара ван хойшина, дац, блогерш Ӏаш ду шу, дац, это. Именно ислам ду ца дезаш дерг боху. Нах бу дӀа а хӀуьттуш, дац, дӀа а хӀуьттуш, гӀазкхий бу, шайн бераш несовершеннолетний бераш арадовла, чудовла а ца дуьту, суьйранна ара бу, къа де ду боху Россия городашкахь, дац, шайн йоӀаршка познакомиться дан гӀерташ, ца дича угрозаш еш, охьа дӀахӀуьттуш гӀазкхий бу, дац, это. ХӀара лелош дерг ма дай, дац, это. Цхьацца долчохь хир дац, но основном ма именно и хӀума лелош ма ду. Не, йоӀ араяла а ца юьтуш, дац, это. ТӀаккха чисто хьовза а дина, иза против хӀунехь дина, ислам, мусульманаш ненавидеть еш бу боху, охьаховшийна бу, вай Москвахь берш бу, по правам человека берш меттах баьхна бахийна, дац, это, массо а меттехь. Мичахь ву шу Къуръан эцна ведда лелаш верг? Цунна ца хаьа, ца хаьа? Бастрыкин патронажем бу бахи русский общинаш. Бастрыкин Путинс нийса ши дош, цхьа дош просто дӀа ма аьллина, охьатаьӀар волуш ма ву цу, шу иза дац. Велишинца бехк ма билли. Бусулба дин дуьйцуш долу, хӀинца вай хьахийкх, бусулба дин дуьйцуш волу стаг вац. Нохчий суьйлий баха йиш йолуш вац, хьенан латташ дуй, хьенан маьждиг дарий. Вац. Окей, бусулба дин ши къам бен да ма дац, ветеран, бехк ма билла. Шу юха хӀун дийца дохку шу? Юха эцу суьйлашца вовшахкхетта, баха гӀерташ бохуш, цхьа халифат кхоьллина. Не, шу йийца хӀун юьйцу? Шу цаьрца цхьаьний, цхьа а дозу доцу, шу ма цхьа бусулба нах аьлла, бусулба нехан Кавказехь пачхьалкх кхуллур ю боху. Шу хӀун кхолла, шу йийца хӀун юьйцу? Юха хӀокху нохчий маьждиг, эцеран маьждиг цхьаъ ду бусулба нехан. Нохчий суьйлий ба бац шоьга ладоьгӀча. Цхьа бусулба нах бу, шу вежарий бу уьш, уьш тхан вежарий бац. И церан латта ду, вай латта ду, къастийна хила дезаш ду, тхан вежарий бац. Аша йийца хӀун юьйцу? Шу я мукъане хӀун ю? Шуна эхь хета а ца хета? Шу нах ца хиларх, нах бан ма бу. Шуьхь таллаваьлла ма дац. Шу йовзийна, шаьш йовзийтина. Шу оха мах хадош бу. Ас бу шу мах хадош. Дера бу-кх. Шу нах ца хета. Шу цхьа а цхьа хӀума хьа а лаьцна, цхьа хӀума дац-кх шу. Шуна хӀуъу мегаш ду-кх, хӀуъу дийца мега шуна. Цкъа бусулбал дуьйцу, цкъа шу нохчалла дуьйцу, и шайн чекхдерг дац, цхьа базарахь санна торговаться деш дац. Цхьа хабарш дуьйцу, кхахьпанал лелош дац. Ду-кх, кхахьпанал дуй. И дин тӀехь и мел лелай вари, кхахьпанал лелош ду-кх шу. Ветеран, хӀокхара ойӀуз баххалц хӀинццалц ца дохийна, хьуна цара уьш ца дохийна, хӀокхара ойӀуз ма баьххина, дохо до-кх, дац, дохо до, маьждиг дохо до, зукар деш верг боьха хӀума ю олу. Хетий? ОйхӀаз муха ца боху? Тоьллехьара Баговдин герой хир вара баккха. Вайна ца оьшу цхьа Баговдинара герой. Вай хӀун до цунах тоьллехьара? Суьйлаша тӀом ца бина, хӀума а ца дина, цара тӀом бинехь цхьа результат хила там бара. Какой вайна ца оьшу цхьа Баговдинара герой, шаьра Абу Хьамза боху хӀара хӀума яц? Цхьа эхь ца хета, хьажа. Баговдин хӀун герой ю суна? КъотӀалгӀа. Саудовский Аравия герой волу дела, цундела церан Мединехь, церан тоьлла кешнашка дӀавоьллина кхин, церан герой ву и, ветеран. Хетий? Церан герой ву. ХӀунда аьлча и смута, и нохчийн пачхьалкх ца хилийта, и массо а хӀума, цо дика болх ма биний, цунна хӀинца веллачу уггар асхьабаш дӀабоьхкина, уггар шайн прямой ялсамане воьдуш волу кешнаш дац, цига дӀавоьллина. Церан герой ву и. ХӀинца оцу Закаевний, Тузикарний моьттарг чекхдаьлча, оцу вай махкахь, и хӀу оцунах радикалаш мер дуьне мел тӀе хьагулина оццехь, цхьа Эмират, цхьа цӀе техкан. Центр исламского мирового терроризма цӀе тухуьйтан, юха вайн бала чу бан бохку. ГӀазкхиш дезаг даккха. И последний удар яц, моментально. Последний удар я, шайн кечам букъ беш берг, кхин хӀума дац. Закончить чеченский вопрос. Да, закрыть чеченский вопрос. Да, абсолютно. Закаевс дерг эр дара аса, Закаевс тахана светский, исламский баха вайн цхьа хӀума хаьа. Цуьнан коьрта хила долу йовлакх дуй, иза цхьа лента а дихкина дац. Эццахь мах буй, вот и мах буьтуш бу вай цунна, и хӀун стаг ву. Цхьа а светский дац, цхьа хӀума а дац. Кхин цхьа а стаг цо санна и йовлакх а дихкина коьрта. Хетий шу, лента а дихкина лелла а вац. Цхьа а лахийша нохчо. И бен ветеран. ЦӀе езаш. Ветеран, и ролик гира хьуна, ветеран, чу кхоьссина. После 96-й год ду моьтту суна, августовский дӀайирзинчул тӀаьхьа переговораш, гӀазкхий арабовла хан ю-кх, арабевлли, ца бевлли. И ши Асланбекки, Шемали, Шела гӀойш, герз цхьа забарш еш, ролик ю-кх, эццахь ву, гира хьуна иза. Вуьш нормально шайн цивильный Асланбек мекх долуш ву, важа, мажа цхьа а ма йоцуш ву. Шемал шен обычный мажа йолуш ву, а хӀара шен ахь дуьйцуш Ӏаьржа йовлакхий, Ӏаьржа дихкина полоска йолуш ву-кх эццахь, эццахь чохь яра вай чу кхоьссина ролик. Нахана показуха езаш, гой шуна, ша ван некъа тӀехь ву шуна, ша бусулба стаг ву шуна аьлла. И у, сан нохчийн пачхьалкхана гӀерта стаг вац. Хьо хьайн йовлакхца, хьайн ленточка дуй, ца оьшу тхуна. Хьо гӀерта ца оьшу. Хьо хӀокхахь светский хуьлуш, хӀокху бусулба хуьлуш, хьо къаста а ца луш. Сначала разберись в себе. Хьо хьайца разобраться дина воцуш, хьо цхьа къоман тӀехаа гӀерташ. Ахь къоман маьршо йохьур яц, хӀума дийр дац. Хьо йовлакх тиллина лелла цхьаммо ца лелийна долу йовлакх дац, и тӀехула ленточка а дихкина. Хьо цхьа нахана юкъехь къаста гӀерташ дуй, хьо санна болу цхьа командиршна юкъехь къаста гӀерташ. Гой шуна, шу хӀокхерел чӀогӀа дин тӀехь ву шуна, со джихадехь ву шуна, йовлакх дихкина. ТӀем тӀехь йовлакх ца лело шуна. Хала ду шуна тӀем тӀехь. Лента коьрта тӀехь лело хала ду шуна. ТӀем тӀехь хала ду юмаш лело, лишний юмаш лела а ца йо шуна. Тапча а ца лело шуна тӀем тӀехь. Лишний хӀума ю. Мел йолу сов хӀума хьайн дӀайоккхуш ю шуна тӀем тӀехь лелочу. Ас дийцира-кх, до герзаш вахьа а кхуьйсуш, герзаш ца дохьуш бара-кх нах. До шайна и цу цхьа цум дум дӀа и бууш хьабохуш дуй? ХӀунда лишний хӀума, им дезаш хӀума дара, муха а езара, патармаш а дезара, магазинаш вахьа а кхуьйсуш. А лента коьрта, лента йовлакх ца яхьлора-кх. Ца яхьлора-кх. Ну, ас муха еана хаьа суна ас. Ас эццал хала йошшехь, эц минный поле тӀехь ва эц гӀаличаш. Масийтта муха тоьхна аса. Но, и вукхаьргара хьан оьцуш, хӀунда аьлча кхуьйсуш яц. Кхо муха а еана аса, огнемёт еана аса, огнемёт мел еза ю хаьа кхуьнан, мел. Эццал кӀадвеллош со, дӀавижаш, сада хьалагӀатта а ца ло, хьалагӀаттош вара аса, и са эц 18 магазин чу юьллуш йинера аса, и са разгрузка мел йолу тӀехьа даккхийкис, хӀунда аьлча хӀокху секундехь хӀокхахь вон жима хан яьлча вукхахь, хьо хӀокху хилчий кхочур воций хаьа, ахь цига Ӏаддита. Юха догу хьо ван ма ца ло, тӀом ма буй. ЦӀе еана аса уьш эццал, шуьйта хьалаван цигара вахьа еана юха, со садаӀа воьдучун дӀаелла аса. Со жима Ӏийна цӀа вогӀур ву шуна садаӀа. Со цӀа веача, юха лампаш хьалавоьдуш. Сан пал магазин чу бу моьттуш волу ас, туькан чу, аьлчи машена чу биллина моьттуш волу. Цхьа хӀума яц сан магазин. Сан пал царна дӀабелла боьхкина цхьа хӀума дина хир. Вай чохь яьлла хьаьжча цхьа хӀума яц-кх сан. Цхьа подствольник снаряд яц, цхьа муха яц, цхьа хӀума яц. Юха лампаш хьалакхаьчча, юха эца базехь тӀом боьдучуьнца. До подствольникега хьаволийша бах. Делахь подствольник мисоьга цхьа а. Эца и хи чу вулу хьалабохуш бара уьш. ГӀазкхий. ТӀаккха заметить бина. А автомат ца етто, до бердаш тӀехь дӀалоьчкъаш, а подствольник етталуш. Ас бах соьга, подствольник ю соьгахь, ну, а подствольникега веза. Муха а яц, цхьа хӀума а яц, цхьа хӀума а дац. Иштта теш-бехкаш беш дуй. А цхьаберш ду, цу шен дум оьций, мел йо мухьа кхуссу. Ас эццал некъ беш, цӀе йина йолу ма, суна теш-бехк бира. Дукха бу уьш бина. Ас цундела хӀун велира тӀехь сабар дел накъост аьлла. Со кхин шу цӀарах, цхьанне цӀарах лелаш вац, со сайн махкан дуьхьа араваьлла. Сан цӀе ма яккхалаш. Со шоьца вац шуна, аша лелош долу шу вац. Ас сайн ницкъе хьажа хӀума дийр ду шуна, со кхин цхьа хьан соьца вуй, хӀара дуй бохуш, сан цӀе ма яккхалаш. ТӀаккха и теш-бехкаш, и лан ницкъ ца хилла дуй? Хьо велча хьуна тӀехь реклама а йийр ю, хьуна тӀе отписать а дийр ду. ХӀара цхьа белла болу нахана тӀехь цхьа нах рекламаш еш Ӏаш бу шайн. Цхьа коьрта йовлакх ца лело шуна, лента ца лело шуна тӀем тӀехь, тӀемалочуьнга ца лело шуна. Ленташ дихкина до, показуха хьуна лам чохь, хьуна тӀе камера ерзийна, хьан йовлакх снимать деш, хьан ленточка снимать деш, цхьа стаг вац шуна. И на камера хӀумаш ду, и показуха. Цхьа хӀума хатта мегий, ветеран? Ветеран, хезаш ву хьо? А, хезаш ву, хатта. Дуьххьара тӀам тӀехь тӀом бина дуккха нах бойсу суна. ТӀаккха хӀинца тахана официальный источник чохь, Википеди чохь, гӀазкхиш шайн 15 эзар герга адам делла боху цара шайн 15 эзар салти. Ас суна бойуш, ас маситтанге а хаьттича, цара цигахь 100 эзар сов, свыше 100 тысяч уггар кӀезга а салти белла бахара цара. Цунах лаьцна цо эр дара. Ца хаьа, хӀунда аьлча иштта и числаш йийца хала хӀума ду, но байана иштта дуккха гинчу вайн цхьа общий хатто дуй ала. Хуур дац суна эцу юха дерг ала, дуккха байана. Багар беш стаг вацара цхьа а, да, да. Ца хаьа, вайнца бара гӀазкхаша шайн кӀезиг байана эр ду. Афганистанехь 15 эзар бен ца вийна бара церан. Бакъ ма дац и. Хьанна хууш ма ду. Маршо. Со гӀалар ву со. Аса хьуна эр ду шуьга, 1, 2, 3 декабрь, оцу кхаа дийнахь, декабрь боху, январь, оцу кхаа дийнахь, оцу гӀала юкъахь хилла долу, любой хьо ураме вахча, хьо любой керта вахча, хьо любой здание чу вахча, разница яц кхуза. Дакъа де ког ма баххьара а бохуш, оццул дата ван текъи дара кхой гӀала. Мирный нах бара, салтий бара, вуьшта, тӀом бечара шайн тӀемалоша шайн декъий, сразу лазийнарг, вийнарг дӀавоккхуш, юкъахь бацара. Вуьшта декъий аьлча, суна хетара, 15 тысяч, оцу цхьана буьйсанна вийний те ма чунс. Даже кхо дивизи, цхьана 1, 2, 3 число, оцу кхаа дийнахь кхо дивизи ма ю церан цига хьалахкина, дивизи маса стаг хуьлу. Шалах, дан ма дарра, дуьйцур ма дац иза. Декъий дара, декъий гина ву. Оцу Ханкала трасса, Мичурин посёлок, оцу Садыша агӀор, оцу ДиӀа агӀор, и Ханкальский улица, вай микрорайоне некъ, ша деш хьуьлу аэропорте боьдуш болу некъ, ша берриг декъех бан. 31-го тхо долчу хенахь, 31-го штурм йолчу дийнахь. И по субботнику хьайогӀуш, аса хьалха дийцара, и колонна хьайогӀуш, первый подбит дира танк. ШолгӀа БМП яра, вуьш юхайирзина дӀаяхара. Но хӀинца эцу шолгӀа БМП чуьра беш закидать дина гранаташ байара. Ну и хьалха цхьанна ма нахьа харц вон, цхьамма а дагадеа суна, цхьа илар ленч дихкан базар, ленч дихкан, шаьвиг лен дихкан, орцу вайна бадгеш, кегий бераш, оцу тӀемалоша ар волчу хенахь, ар волчу хенахь дуьйцу цо, и тӀехь. Ну, ленч дихкниш шай цхьа хӀума ду моьттуш. Нет, то ленч дихкан долу, жима волу берий ду, хьалха ваьлларг цига цхьа, иштта сравнивать думаш. Не, масера, иза Ленч дихкан, цунах гина иш. Ну, это цара дихкан долу, лента это не важно, цара дихкан иш долу шай. В первом году дех долин дар лент, хьаьжцӀа бахана, хьабохучара цӀа кӀайлен дихкан, кӀайлен деара, хьаьжцӀа вахана, хьавеана, хьажа вуй хоуьйтуш. Цхьаммо лент дацара аьлча, но и цхьа волчу шен кхетам хӀуманца дихкан ду, ленаш цхьамма ду моьттуш. Беттар ленташ, уже дуьххьара тӀом бу бечу хенахь. Им суна гини ленаш, ган ма гини суна, ца газ ма ваций суна, ленаш суна ма гини. ХӀун ду? Йо, хийла кӀентий буй, Петропавловка йолчу агӀор. Шайн когаш дӀа а доьхкуш, и отступление йийр ма яц шаьш бохуш. Дуьхьал бевлла тӀом бина кӀентий, первую войну барон вай. Юха ца бохуш, хьуьлла кино чохь муха летта, шайн когаш дӀа а доьхкина, юха ца боху, тӀом беш. И санна тӀом беш долу бераш хилла вай, дуьххьара тӀом болчу хенахь хилла ду. Дуьйцу кху ду, цара цхьа тӀаьхьенна дуй, цара расчёт доьш, цхьа нахана хьалха гайта гӀерташ. Дуй цхьа, и лента дихкан цхьа, Кремлехь тӀехь мел ю меттехь, ветеран, дихкан. Ветеран Макрон, ветеран Макрон, соьга алийтийша цхьа хӀума, и хьо дуьйцуш дерг Макрон муьлш бу хаьий хьуна? И суна йолу, цӀе ца йоккху ас, цӀе ца йоккху ас церан оцу группе, дац? Дийна цӀа вала лууш верг, ацарца къамеле гӀо, приход долуш, цхьа группа яра, дац? Хетий, иштта боху кхо буьйцуш берш, хетий? Не, иштта кхетам кхе вай хӀума муха ду? Хьой, сой, вай вовшех кхеташ ца хилча, вай кхетар ма дац, а вай кхетам нийса дӀакхачош ца хилча тӀаккха. Иштта ца хиллера аьлла вай аьлчи, тӀаккха раз хьо тахана, хьо вагӀа хьо интернет чу ваьлча 90-й годера, хьайн шаьвиг лен дегӀина, Дела, ма къамел йоккху аьлла, хӀуцунах дерг бо, иштта боху ду сан, кхетий? Сан кхетаме, вай вовшийн болу кхетам, вай болуш ма бу иза, с полуслова, со-м кхета дуьйцуш ю. Кхета аьлла, кхета со, по крайней мере. Но стаго дӀадолалуш цо дийца, хӀун дийца воллу уже, со кхета аьлла, кхета суна. Ветеран, а йийца? Ветеран, а йийца, Ахь йийцина йолу колонна по Субботниково, Беликовский мост дехьа ма бевлла, подбить бинарш бари уьш. Вай центральный некъа тӀекхаьчча, и школа йолччохь. Разница яцара любой уровнехь, любой меттехь дара. Особенно мичахь бара хаьий хьуна, первый горбольница, первый горбольница йолчуьра долу тӀай дуй, микрорайоне первый горбольница. Цунна дехьа вогӀуш долу тӀай дуй. Ну, тхо Барановский тӀай тӀехь дара-кх тхо, и хуьлу-кх и. ХӀинца Барановский, цунах Барановский олу. Цигахь юкъа техник, дукха техник яра-кх цига, хӀинца тхо прямо оцу тӀай тӀехь, дӀадоьлхучу тӀай тӀехь, дацара, тӀай сразу дӀайолуш, и сад Трампарк, Трампарк, Барановка яра-кх там, хӀинца суна хӀинца эцу тхоьца Барановский тӀай долчу гинарг цига вообще дукха техник яра, йохийна тхо цигара дӀадоьлхучу, бакъдерг аьлча, тхуна юкъара. Вай хилла йолу центральный тюрьма йолчара, тюрьма юккъехь хилла долу тӀай дуй? Ас цундела, вай кӀентий, тюрьма йолуш тӀай. Вай кӀентий дуккха дӀакхелхина, дуккха кхелхина. Муха эр ду, тӀом бан ца хаьара, цхьана меттехь дукха гуллой, церан яккхий снарядаш хӀумаш еттара, цхьа снаряд кхетча, вай масийтта вахьа вожара, вай царна етта снарядаш яцара, вай вуьйш верг автомат я пулемёт тоьхна. А иза цхьа кхета езаш ю, автомат, пулемёт уггар дӀатаьӀча, и ца тевлла до уггар дӀалечкъича. А снаряд хьо уггар лечкъичи, хьо цӀено чохь волчу бомбо, снарядо таг вуьй, вай дуккха тӀемалой белара. ТӀаккха мирный нах белара, вай хӀара хӀунда дуьйцу? И вайна юха ца хилийта. И лийр беш кхоьмаш хилчи, вай нах бу лийр бош беш. ТӀаккха уьш вай ларбан, тӀаккха АллахӀан некъа тӀехь бохуша, эцу некъа тӀехь, АллахӀан некъа тӀехь бохуш, вай гӀаланаш йохош, вай ярташ йоха а еш, вай нах бойуьйтуш, вайна и некъ ца оьшу, вай кхин некъ лохур бу. Ца оьшу вайна АллахӀан некъа тӀехь дуй вай цхьа, вай йоха а еш, юха бисина нах, вайна хӀун хуьлу хаьа? Уьш цхьанне оьшуш ца хуьлу. И уьш Европе бовду, цхьаммо Ӏарбо пачхьалкх. Уьш личит бан таг ца хуьлу, молха ца хуьлу, ма ца хуьлу. Ца оьшу вайна и АллахӀан некъа тӀехь вай къам дуй дала, шен лууш верг эцу АллахӀан некъа тӀехь лер, хӀа-хӀа, вай къоман юкъехь и хӀумаш ма даржаде бах вай. Ца оьшу вайна и ленташ, ца оьшу цхьамма лелийнехь, ца оьшу вайна. И ленташ бале долу вай. Ца оьшу и ленташ лелийнехь цхьамма. Суна ца оьшу, шуна ца оьшу. Хуур ду вайна, цхьаболчарна хаьа, цхьаболчарна ца хаьа. И бале дойр ду и ленташ. И ленташ бале дойр ду, довлуш ду вай. Ца оьшу и ленташ. Ас ца лелийна и лента дац. Нисба, ветеран, и кеманаши, миномётти, снарядаш, артиллерии, градди, минотан цочш ма яцара оцу чу етташ йолчуьра, да? ТӀе етташ, тӀе етташ, тӀе етташ, цочш вообще яцара. ХӀара шолгӀа тӀем тӀехь ас ладоьгӀа эр ду кхунна. ГӀали чу болх беш 200 град ю боху церан шен установка. 200 град хӀун ю хаьий? Представьте, 200 установок град по городу. ХӀинца суна дагадогӀу, и цаьрга град тоха йолийначу. И цкъа дӀайолалой, и град, и Ханкалахь волу хан ю-кх, и цхьа момент дагайогӀу суна церан, и град етташ тхо долу метте. И дӀатоха йолалой, и цхьаъ дӀайолалой. Мичахь волу хьо, эс юкъахь далахь, ветеран, Ханкалахь мичахь хилла хьо? Призывной. Амма лачкъош ма дац ас, всё равно. Призывной. ХӀун меттехь хилла хьо, Ханкалахь? Призывной, призывной пункт юй? Лётный полоса тӀехь хилла хьо или Первое послание к сионистам, оккупантам Палестины, священного дома Иерусалима и мечети Аль-Акса. Я говорю им: клянусь Аллахом, вы никогда не почувствуете счастья и наслаждения, держа в оккупации Иерусалим, пока у мусульман остается один моргающий глаз, и клянусь Аллахом, кроме которого нет Бога, мы непременно выгоним вас оттуда. Рано или поздно. Подтверждая слова почтенного пророка, саллаллаху алейхи ва саллям: «Не перестанет группа из моей уммы держаться истины, и им не навредят те, кто оставили их без помощи, и те, кто им противились, пока не придет веление Аллаха, а они будут в таком положении». А когда пророка, саллаллаху алейхи ва саллям, спросили о них, он ответил: «Они по сторонам от Иерусалима». Всевышний Аллах поведал нам в своей великой книге: «Мы предопределили сынам Израиля в Писании: вы дважды будете бесчинствовать на земле и будете чрезмерно высокомерными. Когда настала пора первого из двух бесчинств, мы наслали на вас наших могущественных рабов, которые прошлись по землям». Мы твердо верим, что Аллах даст нам победу над вами рано или поздно. И пусть вас не обольщает союз Америки, Европы и других государств с вами. Ведь об этом тоже поведал нам Всевышний Аллах, سبحانه وتعالى, сказав: «Где бы их ни застали, их постигает унижение, если только они не окажутся под покровительством Аллаха и покровительством людей». Таким образом, вам предписано унижение. И потом герои выгонят вас из этих священных земель. И не обольщайтесь из-за договоров, заключенных с некоторыми исламскими государствами, потому что эти договоры будут аннулированы. И даже законы этих государств будут аннулированы. И останется только наш закон. Первый и последний закон. Книга Аллаха, سبحانه وتعالى. Мы непременно выгоним вас из этих земель. И Всевышний Аллах непременно даст победу мусульманам над вами. Так что не ликуйте своим нынешним положением. Ведь мусульмане в один день одержат победу над вами и изгонят вас оттуда, и деревья, и камни будут свидетельствовать против вас, говоря: «О мусульманин, вот здесь иудей прячется за мной. Иди сюда и убей его». Да, клянусь Аллахом, мы будем убивать вас и изгоним вас из этой священной земли, из этой земли, которая является местом ночного переноса пророка, صلى الله عليه وسلم, из этой земли, где собрались пророки Аллаха, عليهم الصلاة والسلام, из этой земли, откуда был вознесен пророк, صلى الله عليه وسلم, на небеса. ХӀинца гой шуна, хӀара къиг яц, цхьана йовхачу меттехь Ӏаш ю, шен нормально золотой унитаз тӀе. И иштта палестинский будулайкаш, уьш карзах буьйхуш, царна тӀе а хоьхкуш, юха уьш жуьгташа ответка ма йиннехь, сломиться дан буьйлу, тхо чу даьхкира, тхо спасти де, хӀинца охьавоьдуш ду тхуна, я мала цхьа а хӀума яц кхара. Полностью шайла крайникаш дӀакъевли тхуна жуьгташа, цхьа а я хӀума яц луш, пособи а дац, свет, газ а шайга саци. Тхуна гӀо де аьлча, вуш граница дӀа а хӀуттий, меллаша граница дӀа а къовлий иштта. Мел дика а ду, дуй иштта. Кхо буьйцуш берш бац, бусалба боцурш. Дийнахь, буса къахьоьгуш, къахьоьгуш, новый технологиш, новый герзаш, массо а агӀор шайн пачхьалкх, шайн экономика, мел долу хӀума развивать деш, къахьоьгуш, бохкуш бу шайн кегий бераш, образование луш шайна будущее. ХӀорш иштта даимна а цхьана хӀуманна обижена, иштта цӀийш Ӏаш бу кхорш, иштта вахьа а хевшина. ХӀинца хӀара муха ву цӀийш, цхьа обижена хуьлу, цхьа йитина, дӀаяхийтина зуда ца хуьлу. Луьйш, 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 и санна иштта Ӏаш бу кхорш. И цхьанна хӀуманна пайден боцуш, я гуьнахь боцуш. Оцу дуьйцуш товш дац, оцу эмкале хьатӀа аьлли, ворфийникал кхин сов бевлла развиваться беш боцуш. Хьажа, ветеран, хьоьца къамелаш а, хьо ву хьайна къамел деш. Хьоьца къамелаш деш вац, хьо мичахь? Шайшина лички чу вел дицу дош. Цхьа а лички чу вала ца оьшу, тхан сих ма лойш, бехк бац, бакъдерг дийцича, хӀара дӀалело. Цхьанна лички чу ма вала, кху чохь вай шаддаш къовжина ду, цхьаъ вообще ког хьабаьккхина после операции ву, тӀаккха важа кхин хаза ситуация, гӀоли ситуация вац иштта. Вовшах тардала деза, просто дехар ду вовшах иштта. Тардалара, и микрофонаш дӀа ма яй, просто вовшах хаза виста а хуьлуш иштта. Вай тарло ара. Валла, кхийсам дацар вай, кхийсам дацар дуй, иштта, вовши кхетам болуш хӀума де вай, Макрон. Хьоьга бах, ветеран, кхийсам дац, со цхьанне лички чу вала везаш вац, со цхьанне лички чу ма хьежаве аьлла. Со лички чу ма хьежаве. ХӀара накъост ву, со вийца а ца оьшу, со мича вара, подвал чу вара. Хьан гӀуллакх дац, хьо мила ву, вай мукъане, хӀокху чохь эр ду вай, хӀара нахана хаза а хазийчу накъост. Хьо со подвал чу вара, вара, вацара, хьо са обсуждать до, со мича вара, хьо мила ву, вай мукъане, хӀара хӀокху чохь къамел дайта, дӀадерзор ду вай. Со цхьанне личкийча ма ваккха. Хьо мила ву, ва мукъане ала? Нет, сабар де, хьо мила ву баш? Хьо мила ву, хьо соьца цхьа хӀумаш къесто, со мила вара къесто? Хьо нохчи вала, хьо со къесто мила ву баш? Хьо нохчи хир, хьо мила ву, ва мукъане? Эх, хьай бага дасача, кхин са адрес су ма ала, хьала къос, йой. Са адрес кхин ма ала багӀертла, йой. Хьо со виц, хьо ма Хей, хей. Да, да ма вай, собар де, да вай, дика ца до. Да ма вай, вот вай, вот вай, да, ца вай, просто тхайра юкъе вайла тенниш, та вистхили тич, окху чохь маситтуз дина ветеранин. Иза со укхуза ладугӀуш дац, цхьа хӀума. Цхьа хӀума дуьйцу хенахь, цхьа дуьйцу дерг, цхьа кегга а деш. Иштта нисло-кх иза, ну, иштта лууш ца олу иза, Макронс лууш ца элла иза, кхечо лууш ца, масийттаза гина суна. Юха цхьаъ дуьйцучу хенахь, цхьа как будто бы человек хочет тоже со своего ракурса рассказать, ша иштта цигахь сбоку хилла, укхузахь хилла аьлла цхьаъ. Но получается так, что цхьа дуьйцу кегдеш санна дац. Цундела цхьа жимма, цхьа успокоиться а дина, цхьа вовшах дага а девлла. Сихо дика яц, сихо яц. ИбрахӀим, иза хӀокхахь хилий, и точность яц, и хӀумаш. Цхьа ма эр ду, оцу гӀали чохь цкъа цигахь мичахь ша, мича микрорайонехь ву ца хууш хилла дукха нах бу шуна, и гӀала вообще йовза а ца йовзуш, да, ца хетий? Ас ветеранин ца йовза ца бах, ну, вообще бах шуна ас, да, цигахь ша примерно хӀокхахь ду вай, мичахь ду вай, ханкала. И хӀумаш цхьа придираться дан оьшуш дац. Хетий, цхьанний кепара я Макронс дац, я аса дац, я цхьаммо дац. Хетий, и стаг шен дерг дуьйцуш ву, цо дуьйцуш долу хӀума цхьанний кепара, суна ветеранца дуьйцуш долу хӀума цхьанна хӀуманна тӀехь пуьчаш буч, цо хатта дерг дуьйцуш. ХӀокху чохь со волу дуккха хан ю, ветеран волу хан дуккха хан ю. Цо доцург дуьйцуш, суна хааделла дац хӀокху чохь ас. Сайн дерг, нийса дерг ду шуна ас дуьйцург дуй. Хедаш стаг. Аса тешал доккху. Цхьа кху чохь цхьа цӀий деш, цхьа хӀумаш хьийзадеш, иштта дийцина дац. Я Макронца дуьйцуш а ца гина суна кху чохь. Дац, всё, нис иштта дерг ду. Просто вовшах цхьа жимма, цхьа рассел, цхьа. Если видно, что кто-то не хочет, чтобы ему там переговорили, цхьа аккуратно. Ца хуьлу вай цхьа хотя бы чем собре хилла, цхьа иштта хила деза цигахь. ХӀунда аьлча кӀентий, къоланаш деш, мел дӀабала беза микрофонаш дӀайойчарна. ХӀунда аьлча оха чохь нах ладоьгӀу, вай дуьйцуш дерг дац, Дела, цхьа серьёзно цхьана шай там дегӀ а ца кхоош, шай дерг ваха а диллина, цхьа лела нах а бу кхузахь. Шен къоман там сагатдеш, цхьана меженаш вӀайехкина нах бу кхузахь бохуш, иштта ладоьгӀуш хилча, юха цхьа по-детски цхьа долу хӀуманаш тӀехь вай иштта цхьа прокол йолуш хилча, тӀаккха и мел лелинарг а иштта под сомнение хӀутту-кх цхьа, как будто бы, хӀорш цхьа торчокаш хилла аьлла. Ас иштта ду ца баа иза, просто со стороны цхьа бибизенкаш дац. Царна а моьтту юха, цхьа бибизенкаш, не то что бибизенкаш, нормальный нахана а моьттур ду иштта цхьаболчарна дац. Короче, цхьа лардала деза-кх оцу хӀуманах всё равно, аккуратно. Маршалла ду шуьга массаьрга, иштта отвлекающая тема юккъехь чу дара те ас. ХӀун яра, и кефирский Евровидение яцара? Ас юкъе кхуьйсура, сайниг вообще тергал ца йира, оцу Иерусалим, Хренусалим, ну, Аляска, иза цигахь дерг да. Не сработало. Не сработало. Хьадийца, хьайниг может сработать. А, и кефирский ял Евровидение яцара. Со цунга хьаьжна вара-кх со. И сох кефир хуьлий те шуна иштта цунга хьаьжча? Мегий те цунга хьаьжча? ХӀунда аьлча израильский иза хазахийтара суна бакъдерг аьлча. И муха нийса хуьлий те шуна? Ас по исламу. Полностью бунчур эр ваьлла-кх, полностью назад. ТӀаккха хӀун яра, Азербайджан яц, иза шариат бусалба нах ма буй. Цара Израилин саммо лакхара очкош йора, цара 12. Иза, значит, кефираш хилла, по идее. Короче, следующее, кто долча хир. А, ю, шу долча хир ю, дери. И тха безбородый мальчиков играть дер. Израиль второй хилар. И безбородый чунгис с вожделением хьош ма яцара за ним. И бородой кончить йолуш хӀинца, блин. Мегаш дац, за Израиль болеть деш вара со, царина хазеллера сон эшар. А так, шуна Лоьхург хьо вари и Кончита йолуш ю аьлла хаьттинарг? Со ву, со ву, Мурат, со ву. А, оцу и накъост шен, как обычно, ша волу нормально стаг юханехьа юха ма веаний, цо интервью ца гина хьуна цо елла йолу. Ша цхьа иштта вац, ша цхьа зуда хила лууш иштта вац, ша просто ша подняться дан лелийна дара ша. Хайп лоцуш вара, хили, Мурат? Вара, вара. Со цецваьлла. И шен юханехьа ша хьалха ма хиллара, хьалха муха хилла суна ган а ца гинера. Ша ву и бохуш, къамел деш вара. Ша просто подняться дан шен, ша иштта придумать дина, дина дара и хӀума бохуш. Интервью луш вара-кх и. Цуьнан борода я, цуьнга хьажа мегар ду цо хӀуъа дела да. Хьажа, и вот интересно ду суна, и безбородычуьнга с вожделением хьажа мегаш дац-кх иштта, без вожделения хаза бала хьажа ца мега цаьрга. А бородатычаьрга иштта Кончитарга. Цуьнга хьажа мегар ду. Хьарба ву Кончита. Вац, австрийц. Терам ву. Ну, цигара хьаваьллачух терам ду. А, национальность мила ю? Гражданин Австрии хилла. Национальность ма ю цуьнан. ХӀинца дӀагойту аса, Ӏарбо ца хилла, кхин мила хир ву просто, хьовсийша. Суна ца хаьа. Понтификина хаа деза. Иштта цхьа смуглый волу. Ву дера, Ӏарбо. Ибрахим. Ӏарбо вала, перс вала, терам ву цара. Маршо. Маршо ду массаьрга. Эс цхьа момент дац, цхьа пхи-ялх шо ду. Импланташ. Ну, зубы лечил, короче, импланты ставил. Цхьа ши имплант. Цхьаъ никак не приживался. Так, в третий раз цхьа израильский хьожура ша аьлла докторс. Короче, вот этот израильский нормальный мужик, как прижился. Как-то до этого постоянно жуьгтийн дуьхьал вара со. Имплант йиллинчул тӀаьхьа. Что-то заметил, что я за них стал болеть. Как ты думаешь, Ибрем, имплант повлиял или что? ДНК Израиля повлияла. Маршо ду. Князь, зачуповать дина, значит. Что? ХӀинца олу суна, что-то у меня есть во мне еврейское, али. Князь, маршо ду, и Салхан Ибрахим, хьо чохь вацар ма суна, и цхьа Наполеонах лаьцна тема яц, аса цхьа ролик яийтина, юха и тема дӀаяьлча, церан походчик хьоьжуш Ӏаш вара со юха. Египте поход дина Наполеоно. Представь, Александрия править дечу хенахь цигахь муьлш хилла, цхьа секунд 30 ролик ю хьуна, и зила, или и нах муьлш хилла, и бераш нах цигахь, и власть захватить йина болу нах буй Александрия. Уьш муьлш хилла, примерно, хетачунна, эр дарий аша, и ролик или ю, и бераш муьлш хилла, обсудить дайтийша вайн шайн хьалдала. Аса хӀинца дӀаяйтина хьуна, бля. Недель спустя французы высадились рядом с Александрией. Тогда это был небольшой порт. Город сдался практически без сопротивления. Страной правили даже не египтяне, а мамелюки, воины, захватившие власть над Египтом. В XIII веке египетский султан купил 12 тысяч рабов, мальчиков, мамелюков в Кавказских горах рядом с Арменией и сделал из них воинов. Вскоре мамелюки свергли султана и начали править Каиром. ХӀинца и бераш муьлш хилла рядом с Арменией, горах Кавказа, боху цо иза. Вайна иштта хилла бу кху юкъахь. Кхетий шуна? Хелла, даже вплоть до русских, черкесы, кожи со всего Кавказа, с Крыма, с России, бер детей они закупали туда, и с них делали, воспитывали воинов. Представь, ша хӀун дина царна, князь, да, ша я тоьхна, да, сикий шайн хьал ма кхиъна, дӀаяьккхина, тӀаккха Ӏаш хилла цигахь, да, цу меттехь а лаьцна. Ну и до этого, и после этого обычная практика хилар иштта. Бераш дӀадиги, тӀаккха царна, ну, допустим, 7-80-летние практически со временем ничего не запоминает, забывает. Ну, да, на, это были враги, там, из, может быть, ну, пропаганда есть пропаганда в любое время, в любые времена. И дети становились врагами. Князь, и 12 тысяч бер захватить дан дац, ма дукха адам хӀаллакдан деза иза. Да, сильнейшие торговые, рабовладельческие, рабские рынки были. Они закупали там детей для этого. Иштта хаза хьадеана ду-кх вайна, дуй тӀаккха? ХӀун ду? ХӀаъ, ду иштта хаза схьадеана, вай бераш плен луьйчу, рабаш беш царех, вай нах бойуш. Шаьш хьал ма кхиъна султан, шаьш эцволу султанин дан дезарг дина хьуна цара, Дела къинхетам. ХӀинца хьовсал вай 44-м году, вай дукхачу хенахь, дукхачу хенахь, практически то же самое. Да, хӀара начало тучка золотая, там в этой книге эшелоны, вайн бераш. Иштта хьалех по детским домам раскидали. Некоторые помнили, откуда они, кто они. А считай, 90% забыли, шаьш нохчий дай. ХӀинца по всему Советскому Союзу, по всей России бу-кх вайнаш, но они не помнят, шаьш нохчий дай. ХӀинца, князь, и Украине аналоги йо-кх аса, хӀинца бераш хьабоьхуш бу-кх уьш, да, да. Да, вот, да. Хьажал, хьажал, да. Да, да. И аналоги ма чӀогӀа цхьатера ду церан хӀумаш дуй, а? Да, да, и ду-кх, во все времена лелош хӀумаш ду-кх уьш. Царах буквально хӀинца 7 шо долу бер 10 шо даьлча, он воин, нормально с него сделают. И будут говорить ему, что Чечня, там, Украина — это вражеская, сволочная, нацистская, бандитская, террористическая страна, бохуш. И они, да чё, даже взрослые, хӀинца вайн тӀом болуш хенахь по всей России МВД болх беш. Вайнаш тӀом бахана шуна, вайчарна дуьхьал. Наши же менты ездили против нас же воевать, ходили потом с медалями. Участники войны, боевых действий бохуш. Дукха бара шуна по системе МВД. ДӀа ма ваккхара балхара, ца гӀахь. Предлагали в командировку. А, нет, дядь. Заявление на стол, иди отсюда, али. Балхара дӀабахар бара? Дера бахар, 94-й, 95-й год, практически, можно сказать, 90% по всей России вайн нохчий МВД дӀабехар. Ну, и политика яц, цу хенахь, ю царский Россия йолчу хенахь, вай ярташ ягош, кхидерг бераш, ю цу хенахь дӀакхехьа, юхаш гӀазкхийца фамилиш луш, хьалакхиъна дукха хир бу-кх цара уьш, дац хӀинца. Шаьш муьлш бу ца хууш, дукха адам хир ду-кх, аьлла, цунна ойла йинера ас, просто сийсара цунна ойла еш вара со, цунна бахара ас, князь, и хӀума дуй. Ма дукха адам дац, разный агӀор иштта. Церан дахар дохош. Ма чӀогӀа къизалла лелийна ас наха дуй, оцу Ӏарбаша лелийна, оцу гӀазкхаша, оцу хӀинца и дагах кхетта-кх суна, на Кавказе, недалеко от Армении, точно меттиг ца юьйцу, и французский елахь, и документальный фильм. И меттиг ца юьйцу цара, но и юха повторить ду ас, 12 эзар бер эца дац цхьанхьара, эца меттера. И ма дукха адам, ма дукха нах хӀаллакбина, и ма дукха нехан дахар дохо деза и оццул хӀинца, оцунна ойла еш ву-кх со, юха тӀаккха и даг чуьра ца догӀу-кх суна и хӀума. Ай, цхьана меттера, цхьана хенахь эца ма дац и бераш. Это годами всё, практика просто была в те времена. Закупали, ну, у торговцев рабами. Бераш дӀалуьйш специально создавались отряды. Да, не то что мамлюки, хӀинца бу-кх, иштта бу-кх уьш. Да, да, хӀинца и вай Украина. Да. Да. А представь, у него «Ночевала тучка золотая», или книжка еший, или кино гинео. Вайн бераш дара-кх, эшелоны, вайн бераш дара-кх. Хи, хи, хи бохуш, кружка, окошки эти были, хи деш, хи, хи лу бохуш, хи, хи, царна даже воды дайте ала ца хаьара. Ни родственников, никого нет у них, и воспитать бича ма боху дац, цхьанний кепара чисто боевой машина еш ду, закон и пропаганда коьрта чу еш, хьала а кхиийна, йо, иштта чухоьхкуш ю-кх цара, юмаш ду. Да, у Чингиза Айтматова «Манкурты». Хорошо он описывает этот сюжет, Эльдарк. Как их делают, манкуртов эти, не помнящих родства. Самые ярые противники своих же родителей, братьев. Юкъахь хила дезаш дерг нахана хила оьшург. Да, дукха нах байинера цара-м иза, ислам бохуш, дин бохуш, дукха нах, нехан дахар дохийна-кх ахь ма елла. Къаьхьа де дугӀу, 12 тысяч мамлюк бохуш, хир. ХӀун валла, и Наполеон тема яцара. И цхьа тӀаьхьара елла кино ю-кх, эцу Наполеон тӀехула. И прямо Москва хьа а йоккхий, прямо цу цари, цу чу веди, цари, хьо мичахь ву, хьо ведда ма ведда бохуш, гиний шуна. Ну, интересно ю-кх. Столица Петербургехь ма ю церан? ХӀа, юхан, цу чу веди вуьш цара дӀаведда цу тӀера, ткъа яра ши эскарце цу тӀе, цари йоккха, цхьа здани ю, цу чу гӀой, цунна царский гӀант дац, цу тӀе вахьа а хой, хьо мича вахана бохуш иштта. Ну, приход дира. Москва чохь гӀазкхий хилча тера дац хьуна, скорее всего, анонимус, иза ещё под вопросом, там, кто был ещё. Это Москва дӀабахана. Селхана князь са хьахийра иза, да, и и казахи там, князь юха повторить деш дерг дара, и действительно хилла ду, уьш бу цига основном хилларш ду, и тартарш боху, тартари бохуш ма хиллий цигахь, и меттигаш дац. И муха делахь, и иштта хилла делахь, иштта бакъ делахь, иштта хилча. Дика ду-кх и, гӀазкхашна, гӀазкхий ма буй шаьш, шайл чӀогӀа таг вац а бохуш, хилла цхьа дуьхьар тоха. И далли яр ду-кх аьлла. Дика ду-кх царна дуьхьар тоха. 19 веке анонимус полный история яц гӀазкхий хийцина ю. 19 век ду, со Россия долу хӀума дукха дерг, вайна хьадийцина долу хӀума, уьш основном уьш бакъ дац. При Екатерине менять начали всё. От А до Я. Ну, изначально-то при Иване Третьем начали полностью менять историю. И дальше там уже все эти Соловьёвы, Карамзины, конечно, век историкаш цара. В основном гӀазкхаша язйина, цхьа а гӀазкхи ма вац российская история язйина. Они всё на свои немецкие лады в основном писали всё это. А Москва, мы же разбирали как-то, почти на всех европейских языках маьждиг хьо, мечеть, как мечеть на немецком, там, английском, французском, испанском, может, там Москва. Моске, моске, о, французский мат. Да, Москва, Москва, маьждиг, мечеть хилла. Это изначально эти баскаки и басурманы, баскаки, это которые главный по сбору налогов, баскак. А басурман, бас, и баскак, басурман, это которые его эти солдаты, в общем, которые бегали, собирали, гоняли, короче, кнутами, как говорится, чтобы быстрее там дань приносили. И изначально им точка, вот, где эта Москва стояла, стоит, вернее, оццахь хилла, и там поставили, типа, уже там маьждиг санна хӀоттийна, так. Оццара дӀаяхана, мила и мечеть, мечеть, Москва, Москва. Так и образовался город там Москва. Князь, кхин хӀинца а хийцаделла дац хьуна, хӀинца и дань хӀинца а цига дӀайоьдуш ю, точно так же. Кхин цхьа а хийцаделла ма доцуш, да? Да, да, абсолютно хийцаделла дац. Каган Путин сидит в Кремле, да, и всё идёт туда, и всё. Кхин цхьа а хӀума дац. Что там по этим, по переговорам? Есть результаты, новости? Завтра будет. Тахана и цхьа Наполеон валара цу Путине. Уничтожать деш, ой, иштта. Хьабаьхкина кхуьш. Да, историю пишет победитель, волк, или тот, кто у власти. Самое интересное, Египет чу вахана, когда он взял вот этот столицу, хьаяьккхина, Александрия чу бахана, 200 километров пройти дина, Каир, я, цу чу баханчу хенахь, цу чу Ӏаш ма бай французский эскар. Наполеонс объявить дина хьайна, тхо бусулба ду аьлла. Представь? И всё, они жили нормально там. Тхо бусулба ду шуна аьлла-кх цо, эскар тхо дерриге бусулба ду шуна аьлла-кх. Мы мусульмане. Представь? Такие они, короче. Да, да, единственные недовольные были мусульмане, бах, вот чё, документально всё. А интересно ещё, что они пили напитки, вино там, да, алкоголь, может, бар бо, да, короче, уьш. Единственное, оцунна недовольный бар баккхий нах, всё, он объявил, что царна цигахь шайна тӀе ца летийта, кхидерг бусулба нах ду аьлла, да, короче. Всё, они жили там нормально, да. Ци походе вахали на Египет, он хорошо подготовился в этом религиозном плане и взял с собой этих мулл. Да, да. И, да, да, и там менял, там, ишти, суры, из, важ, хадиш, где интерпретировал на свой лад. Вроде то же самое, но смысл другой, ишти, менять еш. Да, там хорошо человек подготовился, в принципе. И Сергей, ветеран, Сергей, ветеран. И мамлюкаш бац, юха цунна охранехь, юха и Франция дӀаваханчу хенахь и мамлюкаш хилла цунна охранехь. Вот, уьш набрат бина. О, воинаш бу бохуш, буьйцуш бу-кх ветеран. Ах, ну, уьш ша цунна тешаме, уьш ша ма бай тешаме хила безаш, значит. ХӀара, царна хӀара уже цхьа дош хетта. Тешаме, ну, до того тешаме хила, представь, циге вахча безаш, набрат бина бац. Ах, и мамлюкаш вайн муьлш хила ма хаьий, это же не египтяне, не арабы. Ӏарбой, египтянаш ма бац и мамлюкаш. Хаа ма хаьий цунна и шу нах бу. И бах цара, ветеран, хьо хезна дац, они были 12 тысяч, оцу султан ву Египте хенахь волу. Они были куплены 12 тысяч мальчиков, бах, в горах Кавказа рядом с Арменией, бах. Юха оцу хьал ма кхиъна, султан тоьхна кхоьссина дӀа а ваьккхина, Александрия править деш ду, Египет карахь йолуш Ӏаш хилла-кх уьш чу ваханчу. Цунна дуьхьал тӀом бинарш, марсам хи чу ваьллера, чуьра араваьлла вара со. Цунна дуьхьал тӀом бинарш цигахь. И битва у пирамид, первый эцна хила моьтту суна, цо голова там бу. Йоккха битва цига хилла церан. И тӀом бинарш, и мамлюкаш ма бай, Ӏарбой юмаш бай, тӀом бинарш. Бу, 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 и именно мамлюкаш бу. Кхин цхьа а ван йиш бац. Ӏарбой я бусулба нах бу аьлла, цара бина ма бац и тӀом. Мамлюкаш бина ма бу и тӀом. Ахь цунна и мамлюкаш мичара бу, хӀун ду, мила ду? Цхьа гуьрш яьккхина, цхьа кино яра-кх и, цуьнан цӀе йисира суна. Я мамлюк яра, хӀун яра цхьа кино. И цхьа мамлюк хуьлу, важа французский армехь хуьлу-кх. И шиъ юха эцу сраженехь, эцу цхьаьний уже эцу лата летташ дуй, вот хаза яьккхина кино ю-кх и. Вот цунна всё равно уважение, и мамлюкаш мичара бу, хӀун ду, хууш ма хиллий цунна, хӀун нах бу, и хилча. Ван Дам вуй оцу кино чохь, ветеран? Ага, Ван Дам вац цигахь. Легионер бу, цхьа кино гина. А, я, легионер, я, это старый фильм, старый фильм, ю, старый. Ну, хаза кино, я мамлюк ю те, ю моьтту суна, гуьрш яьккхина, со гал ца ваьллехь дац. А, и цхьа мамлюк вега, у них он цхьа бей хуьлу иза, а важа цхьа гусар валахь французский армехь, важа гуьржий вац. А и мамлюк вега вадийна, и вадош, и кино яьккхина, и шайн царна хьолш волуш, цхьа наха вадо-кх и шен лам чохь, цхьа ойла йистехь, цхьа волалуш волуш. Вада а вай, юха кхано воккхалча цунах, и царна юккъехь бей хуьлу-кх иза. Мамлюкаш юккъехь дуй. ЧӀогӀа хаза кино ю-кх яьккхина. Со хӀун ала гӀертара эцу Наполеона и мамлюкаш хӀун нах бу ма хиъний цунна. Шайн кхетам бо, шу ма ду, всё равно шайн цӀийца долу хӀума дуй церан. Тешаме болуш болу дела ма бай цо, мамлюкаш охране хӀиттина, иштта тешаме нах болу дела. И цӀийца, но и Ӏарбой цӀийца, и вай доций хаьа хӀара нах. И хьагуш бу кхуьрш, уьш тешаме хир бу ала бац, шаьш хӀун лелайо ца хууш, тенкаш юй, тешаме хӀун лела ма даций. Ай, мамлюкаш эццал яккхий армеш церий ма ца хилли эс. Ну, шайн къонахой хуьлуш, но французаш дуьхьал ницкъ ца тоьъна церан тӀом бан, хӀунда аьлча вукхеран регулярный арми хилла, мел долу хилла, пушки были, всё было, лара ца билла. Ослофилией занимались или ослозаврством? Ю, оцунна тӀаьхьа дуьйцучу хенахь, ю, тахана кхин цхьа истори гинера суна. И порох первый яккхар Европехь юкъадалале дац, вот, юкъадолчу хенахь. И цхьа англичанчий, Франци территори, город ца йогӀу суна цхьа метта лечу. Короче, англичанашкахь и цхьа стрелаш, цхьа даккхий, Английский лук, английский лук, боккхуш бой. Сражение, представь, ветеран. Сражение, французский, я, сражение. Дина буьйсанна дӀаяхана иза. И дӀаяхача, чекхъяьлча, Англия, ши дворянин, бархӀ салти вац, обычный вийна. ХӀокхеран и чӀунаш дена дӀакхийча хилла, вукхагахь кегийнаш хилла французашкахь. И тӀом дӀабаьлча, французашка 567 дворянин вийна волу. 20 тысяч салти вийна Озбоя, представь? Французский рыцарш чӀогӀа хилла эцхьена. Рыцарш буй, французский рыцарш хилла эцу сражениехь. Они полагались в основном на свою рыцарскую конницу телевооружённую. А англичанша, у них пехота была, английский лук кӀолхчун. Бех, длинный английский лук. Они и стреляли дальше. А французский армия арбалеташ хилла. Но арбалет на такую дистанцию не стреляет. Точность там хир ю цун, а он не стреляет, а английский лук гена тухуш хилла. Вот они этих с помощью лучников перестреляли эту рыцарскую конницу. Иштта хилла, битва при Креси ю яц цуьнан, при Куртре, при Креси. И вот, представь, сражение, конец. Это с французской стороны 20 тысяч солдат, 567 вармацон. И рыцарей, а хӀокху вон англичан ши рыцарей, бархӀ салти бен велла вац, представь, вот, ну, чисто двух баня. Количеством даг ца яр суна, но вот и основное иштта хьал дуккха. Количество, и вообще йоккха количество ю, да, действительно. Но и даг кудари, вот и с помощью луков, ну, порохом китайцаш юкъадаьккхина ду. Все новшества китайцаш, дукха хӀумаш ю китайцаш юкъаэхна хьаена, Китайра хьаена, и мел лу ба яц. Цхьана хенахь цивилизаци чӀогӀа хилла цигахь, мел долу цигара хьадеана. Церан тахана ю чӀогӀа цивилизаци. Инзаре. Вторая титульная нация. Мы за Россию, мы Россия. Нохчий бац, уж шнир юкхо. Эш долу тӀай шубаш, там на высоте 600-700 метр тӀай лакху. Цхьаьнгге далур дац бах и тӀайш дац. 600 метр лекха, представь, и хьал и когаш хӀумаш еш дац. А иза юккъехь расстояниеш там сотни метров эца юккъе, бомаш юккъехь. И хьанга-хьанга далур дац бах и тӀайш. Представь, мел бетон арба, ну, хьекъал долуш корта. Ну, Россига мимца далур дац. Ну, даже Америка не может сегодня позволить такие вещи. Ветеран, и пен бац цара, бин бу, масса эзар километр бу, дагадогӀу, и кхетор бу церан, кху мацара, да. Китайский стена, ну, где-то голова там бу со 4000, 4,5. Тем более в те времена, представьте, и Цин Ши Хуанди. Это до нашей эры дадолин дуй, а и уже после иш дӀадина цара нашей эры, до нашей эры, и Ши Хуанди, и волчен долин ду яц цуьнан. До нашей эры хилла ву иза, и ду, они дукха хан юкъа цаьрга баболина хилла. Но представь, несколько тысяч километров, лам чохь бина бу шуна, ламнаш тӀехь дина, представьте, лам. Недоступный метташка юкъа, ветеран. Ламнаш, представьте, забар ма яц. А цига хӀун дара хӀинца вай доьшучунна, там могла по этой стене колесница, запряжённая четвёркой лошадей, проехать. Представь. Четвёркой лошадей. Мел шуьйра том. Те времена построить эти стены. Тамашийна хӀума ду. Ма дукха нах бацийна цара. Рабаш хилла. Ну, цигахь по-разному олу, рабаш хилла олу, аккха. Цхьа определённое время крестьянаш буй, цхьа определённое количество хенах болх бан безаш хилла, ну, цхьа по-разному гипотезаш ю цаьрга, мел йолу кепара дуй. ХӀинца вайна дийцар ду, египетский пирамидаш рабаш шина цхьаболчара, рабаш олу, вукхара крестьянаш оплачиваемый бо, шу ма даш олу, иштта. Цхьа по-разному дуьйцу мел долу хӀума дуй. Полная длина 21 тысяча километров, аьлла ма ду цига язйина. Ну, 4, 4,5, до 5000 аьлла, иштта хьайохуш. А и цхьа непрерывно бохуш бац, цхьацца меттехь, допустим, 1000 километров вукхана иштта. Но перекрывать деш ду эца, и, дуй. Именно, цхьа иштта непрерывно бохуш бац, цхьана меттехь хада, где-то он чуть впереди, дӀаболалуш боху тӀехьа соцу иштта, цхьа иштта. Там уггарех ас 9000 ю, то есть полоса, а ерриг и ша вовшахтоьхча 21 тысяча километров аьлла. Ой, забар яц. Ну, это 4-5 тысяч. Забар яц, тӀаккха суна моьттучул мел а дукха иза. Но ас хьалха веш 4-5 тысяч. Видите, 20 тысяч, что-то странно как-то. Вот Википедия чохь яздина ду-кх, со цецваьлла Ӏаш ву, 21 тысяча километров муха хир ю иза. Хьалха ас еш 4-5 тысяч иштта яра-кх ас еш, тӀаккха цхьацца 21 тысяча. Дуьххьал хезаш ду суна 21 тысяча. 4-5 тысяч иштта йоху суна, 4-5 тысяч, 4,5, 5 тысяч иштта яра-кх. Дера, хьо хьажа фрегат. Интернет чохь яздина, хьовсал оцу ма бо, длина, Великая Китайская стена, длина 21 196 километров. Дукха яздина. Интернет. Хабар яц. Тхан балур бац, тхан пачхьалкхе балур бац. И мел бюджет не выдержит. Бюджет цига мел дукха адам балха дӀадахийта еза. Представьте, мел долу дита дитина. Ша экономика мел йитайта, все мел долу адам цига дӀадахийта дезар ду-кх. И мел йолу ма бито, мел йолу тӀулг, мел йолу, представьте, цига вложить елур ма яц иштта. Суна даг хьалха хезира, суна дуьненан го тасалуш, масийтта ду бохуш, да, вот это правда, 21 196 километров, представь, къаьда ду, да, и тӀаккха дуьйцу цхьа цивилизацеш ца хилли, хилла ша дерриге, дера хилла, и тайпана, ца хилла йолу хӀуманаш, экономикаш, кхечанца оцу лаьмнашкахула дӀа, и дан инзар хан ма еза, тысячи лет еза, ма еза. Шуна Римский империя йолчу и цивилизаци до того гениал хилла, и империя йоьхча, и мел долу дӀадаьлла. И юханехьа, и доладелла там 17-й, 18-й век ю, юханехьа дӀабуьйлабелла бац эцци кхача. А до этого и уже утерянный хилла хӀуманаш дац. Ну, 10 шо, 10 эзар, 15, всякое может быть, цхьа цивилизацияш хилла хир ю-кх, раз аьлла, цхьа хӀума хилла, дӀайолуш, всякое. Къайленаш хуур дац мел долу ма. ХӀинца эцу пирамидашехь муха бу, цхьа тӀулг тонна 200, масийтта тонна, а там миллион с чем-то тӀулг. Представьте, и тӀулгаш тӀетекхабархьама, и тӀулг мел берг баккха безаш ма бай, цхьана хӀуманца бан забар ма яц, и представьте, цхьа тонна с чем-то тӀулг. Хьада дезаш, цхьана меттехь даха дезаш ду уьш, цхьанхьа даха дезаш ма ду уьш, иза мер кӀелахь дац уьш, хьада дезаш ду уьш. Хьатекхо, тӀедаха, это представьте, цхьа технологияш ца хилча, цхьа дечкашций, кхечаций лелор долу хӀуманаш дац уьш. Забар ма яц, хеда деш цхьатерра дуй. Ша пен 6 эзар бу. Ша со чекхволу, ша пен 6 эзар бу боху и стена берг. Цу гондахь йолу инфраструктура, сооруженеш уьш егар йо цара. Харшнаш ши, цхьацца хиш ши, и меттигаш ши, естественно, и цу юкъа йогӀуьйту цара, лам берг, кхин берг, ша берг бац и пен. Нийса яздина. 4,5, 5 тысяч дагадогӀу суна хьалха дуй, хьалха царна дуккха хан ю-кх оьшуш йолу дуй. Даже школьный учебник тӀехь ю моьтту суна цуьнан длина даже. Так, пятый класс история тӀехь даже, история древнего мира, даже цу тӀехь цуьнан длина юй те моьттуш ву, яздина хӀинца муха ю ца хаьа суна шен. Ну, 4,5, 5 тысяч иштта. И ах бохуш дагадогӀура суна, хӀинца хьаьжча 6 эзар, иштта ах эзар боху, хьан ша хӀинца и болу пен буй, цуьнан гондахь йолу инфраструктура ю, иза юкъа йогӀуьйту цара, естественный преградаш тӀехь юкъа лаьцна цара. Китайский церан министерство культуры боху, цара яздина боху. Ну, они любят иштта шайн езал езъеш иштта яздина цара. Пирамида. Тайн болу нах оцу жинашка гӀо а дойтуш, иштта дайтина уьш, элира цо, адамиг. Бехк ма биллаш, яра и стена яц и пен, яра и цара для защиты йина хилла те ша. Безопасно. Муха йина хилла те. Лакхал мел ю те, хьаьжжина хир дара иза. Лакхал бахара со. Альтернативное мнение, вот что стену построили не китайцы, а для защиты от китайцев. Это мнение всегда. Сегменты стены 6259 километров, траншеи 9 километров, естественные преграды, горы, реки, 2232 башни, крепости и другие. Различные исследования могут показывать меньшую длину 8800 километров. Я цо ма боху и траншеи, уьш бахьана. Ну, общий и некъ, сегменты стены 6259 километров. Всё равно йоккха сооружение, инзаре йоккха меттиг. Иза хир ю-кх тӀаккха. Жинишкейта. Вай йоьшченни хуур дац цхьамма яздинарг бен, вайна хаа ма ца хаьа, цхьамма ладоьгӀнарг, яздинарг. Ну, цига хӀун дара и гуннский племенаш ю, и вот Атнамбег, их эцхенам сунну олий, цигахь их гуннами называли сунну, вот эцер племенаш ю, и вот от них, от их набега. Ну, они всё равно проходили через эти стены. Цара хӀун ду, цхьа узкий меттехь раз цара чекхбевлла. Ну, цара шуьйра хӀун дира ма аллара, и колесницашкахь кхаьчна стена тӀехула дуккха а эрмеш дӀаялийта, схьаялийта дуй шайн шуьйра. Провизию доставлять. Стена тӀехула ца яхийташ долу лакхашкахула лаьмнаш ду, цигашкахула цхьа а ма леладур йолуш яц. Ни колесница, даже и пехота не пройдёт. Прям ира лаьмнаш тӀехь хилла, цундела шуьйра и эскарш цу тӀехула дӀадахийта дуй. Там через каждые сколько метров башнеш хилла. И башнеш до того лулахь ю цига, а башни построить тоже дорого ду. Стена ду, а башня лекхий йолуш, цул шуьйрий йолуш. А цу чохь шайн Ӏа Ӏаш, хӀумаш долуш. Короче, тахана ас бах пачхьалкхе дукха ахча дезар долуш, и бюджет мел лело ма дӀайош пачхьалкх юха йиш йолуш хӀума дукха эццал цара дайна долу ахча. Ну, цара в течение там столетий строили стену. В течение многих столетий. 600 лет. Цхьа кхаьчна ду сан. И тӀе. Жук. Вистхилал, вистхилал. А, ИбрахӀим, вистхилал, ца хезар суна дуьхьа. Со цхьа по другой теме тӀехь шу и оцу жуьгташа дӀадуьйцуш долу цхьа витнаш ду-кх. ТӀаьхьара заманахь шена тӀехьа, короче, ву эр дац-кх цара, жуьгти дӀамечу. И дитнаш, хӀун дитнаш ду, я тӀехкхиъна исламский учёныйш. Шена тӀехьа дӀалечкъина ву эр ду аьлла ду, я муха лечкъина вац эр ду аьлла ду, я муха ду? ДӀалечкъина вац эр ду. Массара а окху шена тӀехьа ву бохур ду, тӀулгаша, дитташа, любой гӀашо къамел дийр ду, иштта окхуьнца тӀехьа ву жуьгти бохуш, хьан ву тӀегӀат цунна. Вот и цхьа дитт, и дӀалечкъаш, короче, хьан ца дуьйцуш ду-кх уьш. Уьш цара массо а дӀадуьйцуш ду боху, вот и хӀун дитт ду те? Массо а дӀадуьйцуш ду хаьа вайн, амма хӀун дитт ду уьш дӀадуьйцуш ду? Ива-м дац теша, ИбрахӀим, ива дуй теша? Оцу цара еш йолу бетонный 3-4 метр лекхе керташ яц оцу Ӏарбох къастош, уьш хир ю-кх уьш. Теша лууш волу стаг вац, цхьа ойла ца еш, теша везаш ма вай цигахь. ХӀинца хьалха нормально хӀума, иштта и туьйранаш дуй, цхьа ойла, цхьа а, иштта теша хӀинца. И тахана дитт я дӀалечкъа, дитт шуьйра хилла, вай хӀокхуш, хӀокху вара вохуш цхьаъ хир ву, цхьа Ӏарбо вукху важа вохуш, и мича лечкъар ву, цхьа ойла йича бац. Теша луучарна и туьйранаш теша йиш йолуш. Тамашийна, эццал Ӏовдал дуй, адам дуй. Ну, и расчёт на дураков, хӀунда аьлча таханлера адаман рассчитывать деш дина къамелаш ма дац, и церан и хьадисаш, и мел долуш дац. Хьала адам Ӏовдал дуй хууш, эца расчётехь дина ма дай и хьадисаш. И писали люди тоже Ӏовдал, эца шайн хенара наха яздина ма дай, Ӏовдал наха яздина. ХӀара таханлера хӀумаш расчёт йолуш яздина ма дац уьш. Шайн хенан хьаьжжа яздина ма дай церан уьш. А тахана эца хенан хӀуман ойла еш ма дац. Аккха недостоверный ду, хӀара ду, важа ду, баха дезаш хуьлу церан. И гаркад аьлла яздина ду и дитт, ИбрахӀим. И цхьа тӀулгаш юкъа хьаладоьлуш цхьа хӀума гойтуш цхьа тӀехь къовсуш. Согласно определённым хадисам, в конце времён перед судным днём это дерево будет играть защитную роль для евреев в ходе предстоящего апокалиптической битвы, именуемой Аль-Мальхама Аль-Кубра. В ходе этой битвы иудеи будут искать укрытие за камнями и деревьями. В этот момент, согласно хадисам пророка Мухаммеда, все деревья, кроме гаркада, и камни будут обретать голос и направляя мусульман к местонахождению своих противников, иудеев. Гаркад ду боху. Кхечу маттахь переводить ца далуш, цхьанна жизни кхин гина дуй те? Ибрахим, сан цхьа верси ю. Тополь эм яц, иза-м дац деза. Тополь эм ю иза, иза-м ма яц деза. Акация. Амма ду, и хир дуй хууш хилча, маца хир ду хаа ма дезара царна. Вот эца дача тӀехь, цара и дача луш елхьара, вай проверить делур дара. Ай, маца ю аьлла хилча, хӀунда аьлча цара, допустим, цхьа 17 век я прошёл, 20 век я аьлла дуй. Хотя маца дӀалечкъар ву, мел и хӀу дуьйцу цара, маца аьлча, мича, аьтту кхин, Махди веача бохуш, аьтта ма дай, Махди и маца вор ву ца хаьа. И аьлла дезара цара, Махди веача аьлла дуй, а Махди маца вор ву аьлла дезара. Махди веача, но Махди хӀокхуьнан вор ву аьлла. А цхьа хилча бохуш дац, цхьа обещание ма дуй, аьтта ма дай. Спрос ваьлла ма ца хуьлу яз. А Махди Ӏийса веача вор ву. Акация тӀехь лачкъалур вуй, цхьа къоцкъалш ца хуьлу эццахь, со галволуш вацахь. Цхьа пышный, цхьа густой дитт хила деза кхин. Лакхахь хуьлу къоцкъалш. Крыжовникан дац. Аса ленти чу кхоьссина, Ибрахим, лички чу даийтина, дитт дац. Гайта. Тахана долу дитташ мотт буьйцуш дац-кх, тӀаккха и полковник Джамбетов муьлхха хьуьнан чохь дӀалачкъаделла ма атта хир дац цунна. И мотт ца тухуш долу дитташ да, дукхаш да, дуй, цхьа къонахой дитташ хила дезаш, дукхаш да, мотт ца тухуш. И мел долу цхьа сказочный хӀумаш хуьлу церан наделить дина. Аль-Бурак, дитто къамел деш, зингаш къамел деш, кхечанхьа, ну, цхьа тахана гуш ма ду вай, дитто къамел дан, ца дан, тӀаккха и муьлхачу маттахь дуьйцур долуш ду те цо, иза Ӏарбийн матта дийца дезаш хуьлу-кх цо, и дитто Ӏарбийн мотт. Вайна Ӏамийчий ца хаьа Ӏарбийн мотт. Ӏамош хан еза иза, представить, диттана Ӏарбийн мотт хаьа, мел долу царна хьоьжуш Ӏаш. Ну, таханлера дитта дӀадер ду. Ну, Махди цхьа 200 лет дан веача. Ну, хӀара тахана суна хьалха дитташ дуьйш тахана дӀадер долуш ду. ХӀокхаьрна Ӏарбийн мотт хаа оьшуш бац, цундела аьлча Махди тахана вогӀур волуш вац. Ну, Махди вогӀур волчун хьалдолуш долу дитташ дуй, царна Ӏарбийн мотт хууш хир бу, мел долу ма хууш хир. Ну, хӀара хьагуш долу дитташ ца хаьа. О Германехь болчарна Ӏарбийн мотт ца хаьа. Кхузахь цхьа жуьгтий хир ву, дӀалечкъина. Ну, кхуза ма бай Ӏарбой, кхуза болу Ӏарбой, хӀара акха Ӏарбой бац, жуьгташ тӀехь бовр бу кхузахь, и жуьгтий диттехь дӀалочкъар ву Германехь, жуьгтий ма бай кхуза. Ӏарбой бу кхуза хӀара боьхамаш, хӀуно дукха ма яй. Вот, хӀара Ӏарбой бац, жуьгташ бай арабовлу хир, бара Далла дукха безаш бу, хӀара Ӏарбой гуш ма яй, хӀара боьхамаш яц, хӀара бусалба бу аьлла дац. Аллахьан хӀара Ӏарбо хилчахьана уьш бац, уьш тӀехьа а бовлу лелаш хир бу жуьгташ, диттехь дӀалоьцуш жуьгтий хир бу кхузахь. Хаза туьйранаш ду-кх уьш, Ӏарбошна хаза туьйранаш ду. Туьйранах тешаш болу нохчашна нормально хӀума ду иза. Жуьгташка дӀалаьцча ала дезаш хилча, иврит хаа дезаш ду-кх нах цу дитташна. 100%. Иза къасталуш долуш, эцо ма боху, инзар къасталуш долуш дитт ду иза. Акази дӀайийча, чуьркаш тоху бохуш, аса суна чуьркаш атта бохуш. Комары. БӀара ӀиндагӀехь ца хуьлу бакъдерг аьлча, и хӀумаш, да? Текхаргаш яц, змеяш, уьш яц, гӀул боху цига, комараш ца хуьлу боху. Запас боху царна. Акация йолча, да? Да, да. Хьала до, зернохранилище, цхьа, иштта бетташ яц, совхоз, уьш цига ван дӀайиш, ла бохуш. Уьш хила ма хилар иштта метта. Космосера хьаьжча буьйсанна свет летта меттигаш ву кхуьнан. Израиль свет ю шуна, Гонахьа йолу меттигаш яц, свет яц шуна, хӀума яц шуна, цхьа хӀума дац шуна. Израиль свет ю, аьлла долу ма ду. ХӀорш тӀеман дийнахь шаьш жуьгташ дича тӀера хьалоьцур ву бохуш, я туьйранашка ладугӀуш, я цаьрх тешаш Ӏаш бу тахана, вайн мир бетташ боху, зато вай до тӀеман дийнахь дан дезарг дийр ду кхарна бохуш, дац. Иштта Ӏаш бу кхуш. Вай, скажи, князь дӀаволлуш, хаттар дан воллуш со. Князь, хезаш вуй? Хезаш ву, хезаш ву. Маршалла массаьрга ю. Князь, Мухаммед Тахир Аль-Карахи вовзий хьуна? Цуьнан белхаш царна знакомиться дина. Да, Карахи. Тамерлан? Нет. Ага, нет. Это личный писарь. Ага. Личный писарь Шамиля. Шамиля. Шамиля, Шамиля, Тамерлан вацар-м, Шамиля. 8-9 лет даьргӀахь хилла иза, цунна язъеш, цо аьлла книга ю цо, шен белхаш полностью шаьш лелийнарг охьаязде аьлла. Двухтомник. Ну, после веллачул тӀаьхьа издать йина иза, цуьнан белхаш бу, 29-м году дуьххьара зовтана моц суна на русском языке. Еш яй цунах дерг, хӀума хаьий хьуна? Есть цхьацца отрывкаш, ша книга яц, цуьнан книга яц, ца еш аса. Ас в электронном виде ссылка дӀайоуьйтур ю хьуна тӀаккха. Гешалахь мега сан электронном виде. Он практически еш вац электронный, только живую книги. Пока ещё по старинке, хаа ца йишло суна по электронке. Цундела практически компьютер хьалатош вац даже. Только живые книги. Кхетта. Цигахь олу Гази-Магомед и гӀийна, шаьш лелийна болу кӀур бац цигахь лам чохь, шаьш болчехь а, Нохчийчохь а, шаьш охьаязъеш, документальные письма они приводят, перевод йолуш. Чё, интересное чтиво. Ясно, принтер йолчуьнга распечатать яйта. Ну, принтер ю. Ну, в принципе, да, можно распечатать так. Хоть я компьютер чу кхосса, ма вис. Я же говорю, я где-то год назад только Телеграмму подключил. Год дальше уже полтора, да. До этого вообще не. Интернет чу хьаьжча хуур ду перекинуть. А, ну, ас хьуна ссылка йоуьйту хьуна, это общедоступная ссылка, Институт археологии Дагестана, цу тӀехь, церан сайт тӀехь ю книгаш. Ты можешь спокойно зайти, даже это имя забить, цо хьалур ю хьуна, можешь распечатать. А, Санчо, он же личным писарем был. Мне больше интересно те времена, которые того периода после смерти, историки, или которые писали о жизни, к примеру, Шамиля, чем личный писарь. Личный писарь всегда пишет то, что ему его хозяин говорит. То бишь, ас ма аллара вай, ас аллара аьлча, как обычно, историю пишет победитель или же руководитель, или такой правитель. Цундела, мне, почему я, и, в принципе, я даже могу заказать эту книгу, да, но она, думаю, что такого интереса не представляет. Мне больше другие историки, которые жили в то время или же после него, которые писали. Ну, естественно, они в основном ориентироваться будут на него. Но иштта отрывкаш ешаца, но он меня не заинтересовал, и я не захотел приобретать книгу эту. Аса-м боху, цаьрца документально кехаташ, хӀуманаш приводить до цара цигахь, и аьлла бара сан, по этим документам там можно много что между строк прочитать. Да, нийса боху, нийса боху, в основном же из-за между строк приходится искать всё, потому что они тот же Коран, а противоречий нет в Коране. Я там 200 с лишним противоречий нашёл. Так что любой, который пишет, так внимательно сядет, сегодня пишет одно, Через неделю, через месяц абсолютно противозначащее может написать. Цундела, да, между строк дала, на несоответствиях дала. Много чего по жизни искал, как говорится, вот такие вот находил вещи. Айн цхьа масалан цхьа ялийра, цхьа кийсак, ну, по памяти, это пишет он, значит, Гази-Магомед вуй, иза ши Иордангеца они поехали в Чечню, аьлла, цигахь дин даржош. Мы там сожгли несколько их сёл, уничтожили столько-то людей, бохуш, иштта охьаязйо цара нохчий шаьш хӀаллакбар хуьйцуш. Цхьа Гуьмсе кхаччалц дӀа а бахана, цигахь тӀемаш бина цара. Цхьа кӀур кегийна цара цигахь. ЧӀогӀа жёстко тӀедаржош хилла цара дин цу хенахь. Я тӀелоцуш, я оха шу хӀаллакдо олий. Цхьа жимма дуьхьало йича, полностью хьокхий, зударий, бераш дойуш, цхьаберш плен хьа а балош шайна. Къемат лелийна цара цигахь, это просто читаешь, волосы аж встают дыбом. Да, он был паинькой чеченцами ещё там первые лет там 10, наверное, а потом уже бегги уже бусурба тӀелаьцначу хенахь началось. Короче, свою сущность, его сущность проявилась. Да, кхин цхьа хаза меттиг яра цигахь Дагестане. Ну, Гази-Магомед велла, важа Хьамзат велла, тӀаккха Шамил ву хӀинца висина. И дин даржош цигахь. Сийна цӀе хьаллатийна цо, цхьана юьрта тӀелеташ, вукху юьрта тӀелеташ. Шен банда вовшах а тухий, дӀа чу хьо дара, ву шайн. Или на полях работает, не ожидают, уьш хьокхий бойуш, и царна тӀехь къемат лелош, цаьрга егга хьайоккхуш. ТӀаккха церан и ханаш бацара, уьш хӀаллакбеш. Ну, это описывается вся картина цигахь. Юха, мила вара те хӀинца, Крюг, хӀинца дага ца вогӀу суна, генерал какой-то там, который там был, цо кехат даийтина, хӀун деш ву ахь, хӀун леладо хьо, лартӀахь вуй аьлча. И он в ответ ему пишет: вайн юкъахь дина мирный договор ду гӀазкхашца. Вы не лезете в наши внутренние дела, мы вам подчинённые ду, это подчинение сохраняется, ну, кхуза оха дин даржош шу юкъа ма гӀерта аьлла, Шамилс дуьхьал. И он спокойно к ним шёл, договаривался с ними, что вообще чего интересное. Самокъадаьлла ву. Иштта Нохчийчохь и имамат иштта кхоьллина хилийта цо по договорнику аьлла, церцани. Ой, если его казна находилась, и продовольствие ему поставлялись от царского генерала. Царского генерала Даниил бек вари, ну, тесть. Цуьнгахь хилла цуьнан кӀант а вара хьуна, Аманат, цуьнан кӀант а вара хьуна дӀавелла, значит, был договор такой. Ну, да, ну, кӀант по Аманат дӀавеллачу хенахь, если он не прекращает, он возобновляет боевые действия, Шамиль, сына должны были убить, они же его не убили. Делаю выводы, почему не убили. Да, сам дедушка мало, да. Как мне дедушка жима волчу хенахь вообще, что Шамиля в школе начали, когда проходить всё, против царизма и освободительную войну, 60-е годы, 70-е годы уже, вернее. Так, дедушка, акка, цунах хӀун турпал ву, къонах ву, зуда, жима берий дина. Так, къонах ву, турпал ву. Я впервые задумался и начал заниматься этими вопросами. Аша и книгаш юкъа яхханчуьра, хӀун яра, «Коды да Винчи» еший аш цхьанна? Иза чӀогӀа интересный, информационный, чӀогӀа суна интересно хийтира. И хьалхалера и язычникаш бан буьйцуш цара, тӀаккха хӀинца керла даха динаш иза, уьш ущемлять муха бина, цаьргара Ӏедал ду хьуна, власть цхьа муха яьккхина, иштта еший аш цхьанна, интересно ю-кх. Код да Винчи юьйцу ахь? ХӀаъ, юьйцу хьуна, юьйцу хьуна. Юра. «Священная загадка». Есть такая книга, три автора: Лей, Линкольн и Байджент. Где-то 93-й год, по крайней мере, я покупал выпуска. Она и раньше переводы, ну, очень не на русском, английском, а французский, вернее, с французского переведённая книга. В общем, вот этот Лукьяненко варий, мы варий, автор «Код да Винчи». Книга язйина. Иза ас дика 10 шо хьалха еша, и суна хӀинца хаза дага ца йогӀу. Просто примерно интересный цхьацца. И керстан дин догӀучу хенахь, цара язычникаш дӀа муха байна, бехна. ТӀаккха со цецвеллера, шок хилира, 5 миллион ведьмаш бу боху зударий багийна цара костёраш тӀехь, цӀераш тӀехь. ТӀаккха мила ша хӀинца керстанашкара и власть дӀаеллани, хӀинца тахана цунна метта яра ислам дакъа и егге и движение кегош. Хьалха ийш хал бишт. Интересно яра кхи, короче. Ну, в общем, этот Лукьяненко, писатель, он написал после прочтения книги вот эта «Священная загадка». Она очень редкая книга, да, где-то 93-й, 4-й, 5-й год. Короче, хозяйка эта сам чё, ехала в Москву и с каким-то священником, с попом оказались там в одном купе. И разговор зашёл, он начал рассказывать про эту книгу. А у нас есть, у мужа есть эта книга. Такого не может быть. Это очень редкая книга. И уважал. Был очень удивлён, что у меня эта книга есть. Даже этот поп. В общем, хорошая книга, очень интересная книга просто. И вот Лукьяненко написал после прочтения вот этой «Священной загадки», вот «Код да Винчи». Цу тӀехь иштта, дукха информаци яра, дагадогӀу суна, иза подробно дага ца догӀу суна, дика хан елла аса еш. ХӀун яра, цхьа буташех цхьацца дарбанаш деш, иштта цхьа хьекъал долу нах буй, цхьа иштта цхьацца хӀуманах кхеташ. Иштта, короче, дӀабохуш, бойуш хилла цу керстан дино. ТӀаккха кхин хӀун дара, и Цезарь вацара, Цезарь. Цуна и ду, хӀинца операция муха олура цунах, Цезарь олу-кх и ялла. Цунах иштта цӀе тиллина, иштта информация яра цу тӀехь дукха разный. Короче, просто дагадеана ха элира аса. Кесаревый, кесаревый олу-кх гӀазкхех. Иштта цу первый, и Цезарь иштта дуьне тӀе велла боху, хӀинца муьлхарг вара дага ца вогӀу суна царах. Цезариан? ХӀинца хьоьга подробно дийца дага ца догӀу, просто книга ша юьйцу ас хьоьга, просто интересно яра, информация дукха яра цу чохь. Со ала гӀертарг хӀинца и керстанашкара и власть дӀаеллий таханген. ХӀинца цунна метта яра таханген яра шариат ду-кх вайна, иза хӀинца ахь сравнить динчохь, иза движенеш лелош ду-кх яра шариат. Нехан кортош боху гӀара, нах бойа а бойа гӀара, иштта просто сравнить йинера ас, дагадеана. ИбрахӀим, хезаш вуй хьо, чохь вуй? Кхузахь ву, кхузахь ву. ИбрахӀим, хӀинца и Стамбулехь и переговораш хилча, тысячи на тысячи обмен ю-кх цара еш. Короче, Ходорковский, хороший русский бац, цуьнца меттах бовла, шайн тюрьмаш чохь болу хороший русскийш бац, типа оппозиционерш. Уьш оцу юкъа тухуш бу-кх цара хӀинца, болх беш бу-кх уьш. Чу хаттар ду сан, нохчийн къам представлять деш ву бохуш, Украинехь тӀом беш веддийраш волу Закаевс российский тюрьмаш чохь болу нохчий цхьаъ тоьхна юкъа хӀунда ца туху те, и бахьана хӀун ду? Хаьий шуна? Юха и хороший русскийш хьабало гӀерташ бу-кх, дац оцу юкъа тоьхна. Маршалла ду оха ша мел волчу. Маршалла. Ну что, а вопрос риторический ду, я цхьа хӀума коьртара долуш, цхьа саг вара, Закаевс просто яйца деза хьалийла. С такой договорённостью из-за что Магомед не работает. Тия, дальше украинцы, шайна, уй, чур, удина, вытащить бахьа бу, если больше. Хорошо, соответственно, хороший русский шайн болх беш бу Запада, потихоньку такие решения. Украинцы. Закаев шена цхьа выгодный хӀума да, цхьа мел дийр долуш вац, цунах дерг цхьа хӀума хаьа суна. Не, хӀинца и украинцы битина дац шай ГБшникаш бац, типа оппозиционераш бу бохуш берш. Уьш вытащить бан гӀерташ. Оцу юкъахь дац, хьовзийна-кх цара и хӀума, да, хьовзийна-кх цара, хӀинца меттах бевлла бу-кх уьш, яхана, ладуьйгӀу-кх аса Ходорковский вахийна. Фамилиш йохуш, как можно, массо а агӀор болх бийр бу ша бохуш, къамел деш вара-кх интервью, яхана, ладуьйгӀу-кх аса. Закаева хьал ансамбль хьал руководитель волуш шена динарг хаьий шуна, хезий шуна? Ансамбль руководитель вара иза. Министр культуры. Вара, вара, хуье, танцевальный ансамбль яц цигахь. Начальник хилла вара, короче, временно вот именно. И они поехали в Ирак выступать. Нохчий халхавалар дуй иза. Иза гайтина чӀогӀа Саддам Хусейнан хаза хуье церан и российский ша йолу град-мрад дӀахӀоттийна, пушкаш йиттина, и цигахь группехь болуш 30 хилла уьш, мел хилла уьш, суна точно ца хаьа, цунах дерг. Но я точно знаю, что по 2000 долларов за этот ансамбль заплатить хиллера цара. Цкъа кхаьчча Закаеву по 100 долларов ахча ца деллера царна. Иза стопроцентный информация ю шуна. Иштта стаг ву-кх Закаев. Историк делла цунна. И информация вай проверить ца елла, я цо цигахь делла долу 100 доллар, доьзна дац. Я цуьнан хӀун яра сан, цигахь цо лелийна деятельность бала болуш. Ситуация кху чохь озвучивать еш ерг, кху чохь озвучивать еш ерг русский международный исламский терроризм яц. Вот, и движение вайна тӀехь, оцу гӀаскхашка вайна тӀехь осуществить де гӀерташ болу, долу дуьненна вайна тӀе и тӀекхосса гӀерташ болу, вот царна подыгрывать деш, и деятельность лелор дуй, вот иза ду-кх новкъа дерг. ДогӀу цхьана цхьа лачкъийри, цхьа дирий, котам, бунчуьра котам яхьарий. Это возможно, да, возможно, нет. И это как бы не наша как бы тема. Я имел в виду, что это сущность его. Если он тогда такой был, что там могло измениться? Он ещё хуже стал. Просто у каждого человека можно нащупать всё, что угодно там. Ну, не всё, что угодно, но скелеты в шкафу там можно нащупать достаточно. Так. Да, есть вещи какие-то, которые вообще там, так, короче, ну, это опущено там. Вообще это неприемлемо, вот, ну, оцу хӀуманна тӀе шайолу, как бы искать какие-то вот эти моменты, суна дика ца хета, бакъдерг дийцича, хӀуманна против ву. Просто вот нынешняя деятельность, цу тӀехь сконцентрироваться дина хилча, дӀогахь иза дира, дӀогахь цхьа хӀума динарг дира, как будто бы искать, пытаться там полностью в быле копаться, уже там предвзято, заинтересованно хуьлу, как бы, как того или иного человека, чтобы дискредитировать. Иза приемлемо, да? Так, получается, хьо нынешняя ситуация кхузахь важно любыми путями, короче, найти какие-то там грешки там и так далее. Иштта хуьлу ас и аьлла, как деятельности, Да, понял, понял, принял, да, иштта нийса йо. Цхьа къамел дац. Эфирш гинай шуна? ИбрахӀим, и КГБ здание ечу хенахь в страшном сне представить дина хир дац цара, нохчий оцу чохь иштта хала буьйлур бу аьлла, дац-и? Точно, Гебнюков здание ма ю? Ю, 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 чохь ю, тера ю. И шайн жизнь представить дина хир дац цара, дац-и? Допрос еш комнате аьлла яздина дара цу тӀехь. Аса иштта хӀума дац, да. Шайн жизнь дац. Дагадеана. Да, хир дац царна просто чохь хир ду аьлла, да. Да, оццул чӀогӀа дӀахӀоттийна йолу система. ХӀинца гой, вот иштта бен сменить ян лууш ма яцара иза. Я Антон свергнуть йина, дӀа ца яьккхича, кхечанхьа массанхьа он плавно перетёк в другие названия, там, в другие какие-то маски, короче, переодеваться, деш, иштта. Вай выхолостить йира. И выхолостить йина оццул хала дац, юхара ша будулачество юкъа а яьккхина, хьалхачул кхин а чӀогӀа яла а йина вайн тӀехь. Яра вайн гонахь долу яра къомаш, суьйли, ерш берг, цундела ма бу вайца гӀоьртина. вай шайга тера ца хилар дуьхьа, вай цхьа зависть йолуш бу-кх уьш берриге. И дала а делла, хӀаллакьхила дӀа хӀунда ца долу боху, ша верг цхьатера, массарна мегар шуна ма гийша боху, дуккха хӀума дац цунна. ХӀинца тахана и дӀа а хӀоьттина, байа а байина, бойур бу бохуш верг вац. Иштта оцу съёмкашка хьажа везара иза, дац. Цу хенахь ма моттарий, да, жизнехь хир дац, совет Ӏедал. Духур ду аьлчи, до, школехь доьшуш истори кабинет яра тхан, ИбрахӀим, цкъа а диц ца ло суна, дац. Оцу кабинет чохь иштта цхьа уголехь дӀахӀоттийна Ленинан бюст яра. Ю, и цхьа переменехь оцу истори урокка иштта оцу чу, истори урок йолуш бен ца дагара-кх тхо оцу чу. Ткъа чӀогӀа дӀахӀоттийна яра и бюст латтош, ларъеш дуй. Ю, и переменехь ловзуш, тхан классе ши кӀант ловзуш, и тӀекхетта. И бюст охьатоьхнера кхуза тӀера, дац. Цуьнан да-нана хьадалийна школера, дац, оцу шинне. Инзар йоккха паника, дац, уьш хьийзош йоккха движение яра-кх цигахь, дац, уьш и дӀа ца доьрзуьйтуш, и гӀуллакх, дац, и специально охьатоьхна ю бохуш, дац, и бюст. Иштта цхьа боьха Ӏедал дара иза, Ӏедал. Шуна массарна а дагадо, дагадогӀучарна дагадогӀур ду иза. Просто и совет Ӏедал духур ду аьлла къамел дичи масийтта шо хан тухуш. Иштта цхьа мотоциклист, цхьа участковый масийтта юьртан, цхьа можа мотоцикл яра, цхьа кобура чу тапча, и цхьа участковый тоа а тоьуш, дац, и массо а Ӏуьргахула лелаш вара. Тхан цхьа топ яра тхан ден, цкъа а диц ца ло суна, и со дукха жима вара, и наггахь хьалайоккхуш яра и топ, цӀанъян. И тхан божал чохь, хьавди чохь яра и, дӀайиллина, стаг хаьа суна, мичахь яра хаьа суна. Баттахь цкъа кхуссуш яцара хьуна, и юй хууш цхьа мотт тоьхна, и участковый каждый баттахь, шина баттахь цкъа, кхин цхьа ши мент волуш, оцу тхан декъехь обыскаш еш, дац, кхин дӀа а ца елира тхан дас, и дац, и топ, одностволка топ яра шуна иза, дац. Иштта Ӏедал дара и, дац. И цхьана дийнахь дуй, цхьа а тӀом боцуш, цхьа а хӀума доцуш дуьйхира, хӀара а духур ду, цул хьалха дерг доьхна ду. Оцу хӀуманаш ойла а еш, иштта. Дог ойла хуьлу-кх сан. Дала мукъалахь, Дала мукъалахь. Дала мукъалахь. Дуккха нах ностальгия йолуш, СССР. Совет Ӏедал ностальгия йолуш, дуккха нах бу кху чохь. И дагадогӀуш бу-кх сознание, и хӀума, дац? И вай дукъ лулара, кулара и къаьмнаш вайца гӀоьртина хилар цхьа билгало го суна, шайн лай яла ма луъу шайн хец дӀалеладан ца луш вайца, яхье буьйлуш, дӀа ца лелош, вай новкъа долуш, новкъа ду вайца царна, дац, шайн вай дацахьара и почитание правителя эша царна кӀентий дӀабала, зудбераш дӀадахийта, шайн званеш йохуш, Ӏийбар уьш хец, шайн ларало шайн и паччахьаш. Вай дукха новкъа. Бакъ бахахь. ХӀун олу и хӀума дац суна, тахана сайн дан массарна хӀоьттина-кх вай, суна дагадогӀуш, кхин хьалха хӀун хилла суна ца хаьа, 39-й год ду, 39-й годехь тхан деда, цхьа ленаш деш, цхьа жима цхьа хӀун хилла хир ю аьлла, цу хенахь, да, примерно. Иза кулак ву аьлла дӀавигина, кхин цуьнан гӀуллакх хууш дац. Тхан ненан да Сибре буьгучу хенахь ша гӀур вац аьлла, иштта тӀехьа дӀаиккхина дӀаваха бара тхан нанас, короче, кхин и гина цуьнан хӀун хилла ца хууш, иза а дӀаваьлла. Юха тхан да, нана Сибре бигина хьийзина цара. Юха со, хьажал, кхо поколение ю шуна. Со уже цӀера махка ваьккхина, уже 21 шо ду цара оцу гӀазкхийн бахьанехь. Юха сан доьзал бу иштта, со иштта уьш бахьанехь ма бай, сайн иштта уже йиъ поколение дац, уже каждый стагана тӀе а нислуш, суна, шуна, массарна хьан тӀедеана хӀума ду кхара дац. Оцу хӀуманна ойла еш бац цхьаболу нах, дуй. Вели шуна, бехк ма билли шуна. И ностальгия йолу нах бац. ДӀаала, дӀаала, ас тӀаккха эр ду. Бехк ма билла, и цхьа постхула дегӀ долу гӀерташ очередехь лаьтташ ду тхо, суна жима пацан ву со. Вай деваша, вай дешича цхьанне хьалха уьш бу тӀехьа со ву. Уже за один день уже кхозлагӀа дехьа-сехьа дуьллуш ду тхо цхьаьна гӀуллакхана, короче, дац. Юха еха очередь ю, лаьтташ ю, цхьана машена чекх ца йолуьйтуш, обыск еш, короче, хьелакх, очередь дӀа ца йогӀуьйту оцу гӀазкхаша, оцу постехь болу. ТӀаккха мича волу ца хууш, цхьана Нива тӀе цхьа воккха саг охьа а воьссина, воккха къена саг дац. ХӀа, хӀинца валлал цхьаъ дехьа, лаьтташ дуй шу? Муба цо, хӀун яздинарг, анархисты, монархисты, хӀинца деана шуна да деза Ӏедал бохуш, нохчаш луьйш шу-кх, представь, дайша нохчийн маттахь. Цхьа коммунист ву-кх старый, цхьа пердун, короче говоря, воккхавеш цу положениех дац. ХӀа, хӀинца дан дезарг динера шуна бохуш дац. Уьш буьйцуш хир бу-кх ай совет Ӏедал дезаш берш, Асем. Иштта бу хьуна. Тахана къарбелла боцуш дац. Тахана. Марш бой, и марш багара хьабаьлла царна. И марш хьабаьлча, кормиться больше ничего не имеют. ХӀинца Макс вац кху чохь вогӀуш. Тоже наслаждение советской власти живёт. И СССР ностальгия йолу нах бацара. Цаьрга цхьа хаттар дара-кх сан. Цу гӀазкхаша, цу Россияс, цу СССР, цара дийна цхьа дика, хӀун дика дийна те царна? И хаттар дара-кх сан. Шен гай дуьзчахьана дӀадоьрзуш ма дац яра, хӀума дац, хӀума а ца дуьзуш дац, аша бохург ду аьлла. Гай дуьзчахьана дӀадоьрзуш дала, вай а эццахь цхьа кӀеле а дахана Ӏийр ма дарий, эццахь ма дац яра, хӀума дац. Дуьне гай бахьанехь дац. И боху аса, ас бохург, царна цхьа на сегодняшний день, таханлена цхьа дика дийна, ахча делла, цхьа хӀума дика дийна хир ду. Общее положение боху аса, тахана хӀокхунна дика хилчхьана, в будущем ши бераш, царна дика хир ду хии цунна иштта дӀагӀахьара, гӀазкхашийн бухахь. Ас бохург, общее положение ю ас юьйцург. Хет, нис ба, нис ба, вообще бара. Аьлча цӀа син, цу заман муссо цу вайна коммунист болханца пионераш, комсомолец гину со примерно болу. Оцу хенан чохь хилла ву со. Цу хенахь хилла йолу хан жима яра, цхьа разница яц. Иза дара, хӀинца дерг цхьа а хийцам болуш, цхьа а хӀума дац. Просто цу хенахь нохчий алсам бар, барт бар нохчашийн, нохчашийн цхьа миччахь там летташ, цхьа дӀа летта аьлча, дов ву олий, цхьа миччахь гуллуш, цхьа. Нохчалла тӀехь дара, кху масала мас дини, маса мара кхаьбна бохуш. Шадерг цхьа оьзда хаза дара кхуьнан юкъахь. И оцу цхьа разница яц. Разница вот хӀинца боху ду, Советский Союз яхь хилла долу, сайн хеташ долу хӀуманийн догӀанца боху. ХӀинца долу хӀуманийн юкъе хьо Советский Союз яхь, суна и деши ду иза, сан дега а хаьттича, цунна хӀара иза адамаш ю шина хьара. Хьалха заман Сибрех хилла, Сибрех жима волуш, цхьа 12 шо долуш Сибрех вигна ву иза примерно. ТӀаккха цӀа веача воккхачу хьан ма веана шен кегий болуш, уьш бу-кх Мичурин посёлок, кхоьллина шен, хӀинца сан дегӀенан нах бу, боцуш бу уьш в основном. Кегий нах хилла, уьш уггар воккханиг 25 шо, 26 шо, 27 шо кхаьчна, Сибрера ца баьхкина. Уггар воккханиг даже 30 шо кхаьчна. Кхин воккханиг вацахь, ца хилла-кх царна юкъахь. ТӀаккха иштта цхьа сохранить дина долу хӀума цхьа вайна юкъара дӀадаьлла-кх вайна, ас ма боху, армехь хилла ву со, ас сан цхьанна хета веза а вац, со нохчо ву аьлча. Офицераш нохчо, нохчо олий, ас сайн гайтина цхьа а авторитет яц, ну, соьл баккхийчара, цигахь хиллачара гайтина дара-кх царна хӀума тӀаккха, дӀавоьдучу хенахь, хьехар дора армехь дӀаволий. Арми бахана цӀа баьхкинчара, иштта хилла, иштта хилла бохуш, хьехар дора. Хьехар хьа а оьцуш, дӀавоьдура, тӀаккха иштта. Жималла яра-кх хазалла аьлла, хьалха заманахь аьлла, кхуьйцуш, жималла доцург. Кхин цхьа адамашна нисделла. Кхин хӀума иштта, сан синош, сан дегӀан изменение ца хуьлу-кх, халкъана юкъа дечу мохк. Нахана, эшар нах хир бу, дукха байнаш хир нах хир бу, адам тӀе нисделла хьаьжжина. Дукха, цхьа боху, со нисделла ца ваш. Ас бохург муха дара хӀинца, общее положение схьалецначу хенахь, всю жизнь вай истории, вай дойуш, вайх лайш дан гӀерташ схьаений и Россия. Юха вай Сибрех дахийтина, юха Нохчийчохь вай тӀомаш бина, вай нах байина, и бахара цхьа а, ну, личный цхьаннен богатство хӀума хилла хир ю хӀинца, например, тахана вай цӀахь шайн берашна пособие делча, хаза хеташ, Россия хестош Ӏаш нах бу, но Суна-м ца хаьа, суна ца хаьа, иштта хила йиш ма яц. Автобус чу хьалаваьлча, да, цхьа къамел деш, нохчий ши стаг къамел дан волуш, по-человечески разговаривай бохуш, лично, да, цара къамел деш, цара дов динчарех ву-кх со, оцу гӀазкхи буй, цара дов динчарех ву-кх со, например. По-человечески, как вы разговариваете, бохуш, цхьа дӀа ма хьайн, дӀаволуш ма дарий, вай батта цара сацалур, но сацалахь, однако, хьуна замечание гӀерташ, хьо миччахьа хилча, хьуна замечание ма гӀертара, хьо парке хьо хиъна Ӏаш валахь, тӀехдолуш бабушка, дедушка валахь, хьо гӀантехь, 1 мая, 9 мая, ну, мел хенчу тхан там, 11 шо, 12 шо, 13 шо долу хенаш ю-кх уьш хӀинца. ХӀинца цара уьш тхуна луьйш хилла йолу хан ю, аса вицарг баккхийнаш буй, гӀазкхи. Шайн компани чу Ӏаш долу ши гӀазкхи тӀехволуш, даже между собой по-человечески разговаривайте бохуш, къамел дора цара. Иштта хӀума гина ма дац вай. Аса-м ларам царна вайна хила долу, цӀе чуьра арадевлча ларам бара-кх вай. Тахана ду-кх вай, иза тахана арадевлча и бац вай ларам, мичахь бац вай ларам. Тахана массанхьа байина вай ларам. Хьалха хотя бы хьан чохь, хьо коьрта хӀума еччахь араваьлча, хьо воинский части кхаьччи, хьо примерно баха со нохчий ша дӀакхаьчча меттигехь, нохчи вуй хууш, тут чеченец а олура хьуна, нохчо а олура хьуна. Дела да олура-кх, цкъа а чеченец аьлла а дац, нохчо олура-кх цо вицераш. Командир роты хуьлу, командир взвода хуьлу, командир отделения хуьлу, иштта долу званеш ю, лейтенант, там, до майора волуш. Нохчо, нохчо бохуш бара-кх уьш. Валлахи, бацара ас царна сайн спортивный навыкаш гайтина ма бацара, я ас къамел дина, къамелца доьналла гайтина ма бацара уьш. Ну, в любом случае, со дӀавахале сайн дийцинарг хаьара суна, сайга баккхийчара сайн дийцинарг Ӏалоций, дӀаваханийна со, вот и сайн дийцина суна хаьара-кх уже, со цу армехь хилла цӀа веанчу санна вара-кх со дӀакхаьчча цу армехь. Дела да вара-кх. Иштта бара-кх, нехан бара-кх кхетам шен ца хиъна, в основном иштта хилла аьлла хеташ ву со. Сайн хетачу агӀор цхьа кхо плюс хьахадай аш шуьга цига. Первый доккха плюс, и арабизация сацийна латтош яра оцу Советский Союзо. Второйнаг образование яра сильнейший. Третийнаг медицина яра бесплатный. И образование, и дика-м хилла хир ю, но истори хӀума хийца йина. Короче, шайна луучу агӀор яра-кх и образование. Всё равно математикаш, физикаш, химикаш бовлар цу заманахь, художникаш бовлар. Нет, помимо истории, точные науки, вся профессура у нас чеченская, вся выращена Советским Союзом. Шуьга хаьттича, Не, не, и бакъ ду, и бакъ ду. Къамел дац цу тӀехь, яра наука яра цара и бакъ. Шуьга хаьттича, и Ӏедал гӀарчӀ аьлла хилча, и хьан национальный Ӏедал далахь, и коммунистический Ӏедал далахь, бен а дац, Ӏедал Ӏедал хила деза. И Ӏедал Ӏедал хилча, порядок массо хӀуманна тӀехь хуьлу, образование тӀехь хуьлу, выплаташ тӀехь хуьлу, начиная от детского сада, заканчивая там пенсионерами, порядок хилча хуьлу иштта гӀарчӀ аьлла. Но тӀажим и порядок яра аьлла, Советский Союз хаза санна вай национальность охьатаӀош размывать деш дара, обрусивать деш дара, тӀажим и порядок ца хилча, цунах государство ма ца хуьлу. Конечно, цхьа порядок хила езаш яра, оцу порядок юкъе хьалкхиъна ду вай. Иза порядок ца хилча, и бахьана ца хилча, конечно, анархи хуьлу-кх. И массарахь хилира, и порядок эр дарий аш шуьга, Последний перестройка хилча, хьажа, бахьана дара-кх иза. Иза, хьажал, 57-й год, Сибре цӀа даьхкинчул вайн тӀехь лелийна хӀумаш цара дага ма дой вайн. И диктатура полная. ХӀай, и къар ца луш бахана ма бай уьш, оцу деша баханарш, кхибарш. И тӀаьххьара и до, перестройки, хӀун дина, мин дина аьлла дац, иштта хьажим и Брежнев веана, застой оцу хенахь. Это буквально за 20-30 лет ду-кх и жиммал, и нах уьш деша баха гӀоьртина. Кхин хан ма яц и вай. Цига дикалла кхин дам ду и диканаш, но гӀо хӀумаш, оцу дикалла дукха ду цара вайн тӀехь динарг дуй. Корея, СМА деш юкъа дала, Северная Корея, идеальный порядок ю-кх. Ю, ю. 20-30-х годах тоже деша бахийтар бакъ хила еза. Дуккха учёныш бар, кхин берш бар, расстрелять бира. Ермолов памятник хӀоттийна дац. Иштта, короче, хьал дара-кх вай, дуй, 23 февраля вайга подарок хуьлуьйтуш, праздник ду бохуш, дац, хӀинца дуй иза, дац. Иза хьал дара-кх вайга, дерг дац. Это ещё. Ца кхин цхьа цунах ойла йой вай. И хӀоттош долу Ӏедал, особенно нохчашна юкъехь, гӀарч аьлла и дацахь, тӀаккха цунах анархи хуьлу. Вайна, вай, иза цунах чекхдовла дезаш хир ду шуна вай и Ӏедал ларар, и Ӏедал лело хаар, оцу Ӏедалан массарна кхочуш ду я массара и лардан дезаш ду хаар, и кхетам, и гражданский, муха оцу, сознание, оцу гражданское сознание, то есть хьо я оцу пачхьалкхе дакъа дуй кхетам хилар. Не хьуна тӀехиъна вуй, хьо мила ву суна, хӀара мила ву суна, ахь хӀун эр дара, сан стаг чу ваьлла, хьо мила ву, иза важий баха, и хӀумаш, и акха хӀумаш дита дезар долуш ду шуна вай аьлла хета суна. Иза нийса бахара, цхьа цивильный хила деза вай, а так ас боху, цу СССР яц, Советский Союз. Цо вай национальный самоидентичность вахтахьош яра-кх. Вай дерриге советский человек, советские люди хила дезаш дара-кх вай. Вай цу, короче, муха аьлла ас хьоьга? Короче, муха. Нийса баха, национальность дӀайоккхуш яра полностью къамел. Цхьа нация, советский человек, национальность советский человек хуьлуш вара цунах. Важа Ӏела спектакль дагайогӀу шуна? Вайша цхьа тайпана вац аьлла, бора, дера вац вайша. А вай муха вац? Хьо муьлхачу тайпана вац? Со тайпана советский ву боху. Нах ма бу, КПСС, цхьа шиъ, гӀалахь кхеттах суна КПСС цӀе йолуш. КПСС. Къамел дац хьуна, оцу замдиректор филармонии, цу вайнахь даже, вот 90-е года, иштта, хьан иза, и замдиректор филармонии вара КПСС цӀе йолуш. Идигов. ХӀумма хьажа веш дац, Идигов хьовсийша, да? Дагавин, дагавогӀур хир ву иза, ма дагавича. Идигов хьовсийша. Вайнахь культурехь боху бина цу. ХӀинца хийцавелла а воцуш, да, цо до цхьа ЦК чу кхаьчча, да, до, и гӀалахь хьо дӀавоьдуш церан и бюрош яцара, КГБ, МВД, оцу чуьра арабуьйлуш, чубуьйлуш нах тӀаккха дац. Правительство, Совмин чуьра иштта нах бац. Хьо тахана цуьнга хьаьжча дац, точно кхин хийцадала хӀума дац цуьнан, дуй. Точно, капец. Аса Красный партия чуьра араваьлча, Зелёный партия чу кхоссалуш ву кхуьра. Вот, и ду-кх, и хьал ду-кх, дац. Кхин цхьа а хӀума дац, хийцадар. ДӀаболчу. Просто нохчийн мотт буьйцуш, нохчийн мотт буьйцуш, вовшан мостагӀа дукха бу-кх вай просто, единственное вайн. Вайн дерг хӀун ду цу вайнахь хилларг, иза стеге. Хьалха вовшан нохчийн мотт буьйцуш мостагӀа бацара вай. ХӀинца вовшан нохчийн мотт буьйцуш, вовшан дӀаваъ кийчо Дела. Исправить ву, тахана со цхьа харцдерг дуьйцуш, тахана массанхьа харцдерг дуьйцуш, ма вицвелла цхьаъ дуьйцуш хилча, тахана со дуьйцуш хилча, я свободен, цхьа примерно бахьа цхьа вай цхьа адамал цхьа хӀума вай дуьйцуш хилча, цхьа ла а доьгӀна, вывод йина, Дела, хӀун боху те, хӀун стаго дуьйцург хӀун ду те аьлла, хӀума доцуш, тӀорт, тӀорт, тӀорт аьлла, ша цхьа хӀума аьлла, цхьа вонах луьмаьрча нах бовлу вайн. Дала маршалла дойла царна, везан Дела. Макрон, соьга хаьттича, оцу совет Ӏедалан, оцу системин последствий ю, оцу совет Ӏедало цхьа диларш чу йиттина, тӀаккха юха бусалба берчара диларш чу йиттина, а нохчалла тӀехь волуш цхьа дакъа бен дац, кхозлагӀа далахь, диъолгӀа далахь, дагардича хуур дац иза. ТӀаккха и оцу системо латтина, хӀинца, совет Ӏедал дацахь, Российский Федераци юкъа тахана бохуш берш ма бу вайн цу тӀехь, и мозгиш промить бина, иза мегаш ю-кх царна и Российский Федераци. Иштта оцу последствий ю аьлла хеташ ву-кх со, и бехк ма билла ю-кх бара. Нийса боху, просто оцу государство еш следующий этап ю-кх вайн тӀехь, кхин цхьа хӀума дац шуна. Дац, одни и те же, дац, просто этап меняется, вайн хӀаллакдар. Цу хенахь шайн программа хилла, юха шайн, каждый хенахь шайн программа вайн тӀе юкъа а етташ, и до, ещё с 18 векехь дуьйна дан хьаяхьаш и политика яц церан. Цхьана этапехь хӀара деш, вукху этапехь и деш, и следующий этапехь ду-кх вай просто. Но вайн хӀара тӀехь этапаш еш одно и то же государство. У этого государства просто меняется флаг, типа красный, там, чёрно-белый, голубой, да, и всё. А политика не меняется, этапы просто меняются, да. И ду-кх шуна, кхин цхьа хӀума дац. Нийса ду. Не, иштта, да. Раньше информацию нам надо было в письме, там, на лошади доносить, тахана яздина кехат, хьан шарахь дӀакхочур долу письмо, мы сейчас можем с вами сидеть, разговаривать, любой дуьнен тӀехь хила долу хӀума, да, нисдерг, нисдоцург, хьуна проверить дан хала дац хӀинца. А представь, хьалха хила ма ца хилла, цхьа ши тӀаьхьа воьду, цхьанне шинне гӀан гина олий, шайна гина долу гӀан цара объяснить дой. Цара чӀогӀа нах бохуш хилла, эций, герзаш ца хилла, массаьргахь а ца хилла, эчиг массаьргахь а хилла ма дац. Уьш Ӏаш лерча, чулехьа тарраш деча, цара меженаш дӀа бо олуш, цхьа ойла еш, цхьа асхьабаш бу. Олий нах Ӏада беш хила хир бу-кх уьш цу заманахь хӀинца и дин бохуш бохуш болу нах. ТӀаккха кхетамаш просто цу хенахь шен тайпана даьхкина. ТӀаккха оцу наха вайна хьабеана, и бохьуш баьхкинчу хенахь вай тӀедаьхкина и пхи фарз ду-кх таханлерчу дийнахь, и леладинарг а и ду иза вай, и вайга дийцинарг а пхи фарз дара, и пятый дерг хьажа ца вахара. Хьайн таро ялахь, лулахо меца вац, цхьа там хьайн жавег одетый валахь, цхьа массо а мана хьан кхо кхачам хьо хила валахь, хьайна гӀо аьлла, иштта хӀума дара-кх вай, суна дагадогӀуш долу хӀума ду-кх ас дуьйцург, сайн деда хеннара болу наха дуьйцуш, хезна ду-кх, сан деда суна гина вац. Ну, нах дагабогӀу суна, сайн деда хеннара болу нах дагабогӀу суна. Цу хенахь бакъ бара уьш тезеташка, любой тезет вахча. За 75 долу баккхий нах хуьлура, хьуна до 110 лет оцу тезет держать еш берш, иштта баккхий нах бара. 60 лет, 50 лет кхаьчнарг кегий нах олура цара. Хьан кегий нах ваховш долу хӀинца. Сан дайга эр ду-кх вай примерно, сан да тезет кхаьчна, сайн жимош тӀехь хӀуттийна лулахь, тезет аьлча оьдура примерно. Айса. ХӀинца и хӀума ша дӀадаха, ша хӀума дӀадаккха аьлча, нохчалла дӀадаккха аьлча, ша верг и нохчалла дӀадаккха. ХӀунда аьлча и нохчалла дӀадаьлча, ша дерг дӀадаьлла ду вай, бакъдерг аьлча. Хьо нохчи хилча, тешна бехк вац хьо, ямарт вац хьо, тешаме ву хьо Дала мукъалахь. Хьо нохчи ахьа лелар боху хилар дац иза. Тахана дин ма лар дара, дин лардеш йолу страна санна, хьайн нохчалла, хьайн бага царна лелош йолу. Везаниг Делахь, ас дуьйцу дерг, Делахь, зуламе дер дуй те хьан аьлла. Цхьа бустам беш лело дезара общественность юкъе волуш хилча, хьо нахана юкъе волуш ма ву. Тахана юьхь дуьхьал гӀоьттина, ден долуш долу къамел дан а ца вуьйш, но это не значит, хьо тӀехь арми хӀоттийна вац вай дуьйцург, простой вай ду-кх вай дуьйцуш долу. Вовшийн юьхь дуьхьал гӀоьттича, нохчалла юьйцуш дерш вай ма дуй хьо чохь. Жим вовшийн ларам болуш, хӀай суна хӀара хазам хетар дара, Дела реза хуьлда шуна иза дела. Шуьга ларам бо, перебивать ца веш, ладугӀуш. Дела реза хуьлда сан венаш. Суна хетарехь, и Советский Союз, Россия, и всю жизнь вайн тӀехь цхьа методаш использовать деш хилла эксперимент еш, подчинить вай муха дийр ду. Цхьа метод использовать еш, юха кхин метод использовать еш, хӀунда аьлча яра и Советский Союз дӀа уттучу хенахь вай нах байина цара, вай подчинить дина, шайна ма луъу вай нах байина, тӀаккха иштта милла ша и закон дӀа а оттийна, вай иштта цхьа успокоить дина шаьш йолу иштта цхьа жима вайн паргӀато елла цара, а так, гихь шуна вайн юха и Советский Союз йоьхуш вайн тӀехь хӀун дий цара. Иштта цхьа разные методаш яра эксперимент еш аьлла хета-кх суна вай подчинить дан. ХӀинца со школехь дуьйцуш волчу хенахь, хӀинца учительница яра тхан, дац, нохчи яра тхан классный руководитель. И тӀаккха цо урок, главный урокаш дӀа массо а йойла, цул тӀаьхьа тхуна и дин осмеивать деш теманаш юьйцура цо. Вот, мулла сказал, на летучем коврике полетел, бохуш, тӀаккха тхо массо а гӀовгӀанехь дуьйлура. Вай дехошна юкъахь цхьа а молла вацара, я баш динца бала болуш, хӀунда аьлча сан денан, деда, ненан, ненда шабиша заводашкахь бецна бу царна, оцу заводашкахь къахьегна гӀаш дӀа а лелош, шина сохьтехь гӀаш дӀабобийш бара уьш, шина сохьтехь гӀаш юхабаккха бийш бара уьш, оцу царах цхьана заводехь бара-кх уьш къахьоьгуш. ТӀаккха со вуьйлура оцу учительницо дуьйцуш, и молларчу буьйцуш ца уьш осмеиваться беш, осмеиваться деш, тӀаккха тӀехьа хьаьжча, Цхьа пхи-ялх нохчийн кӀант даппина охьа а таьӀий, цӀаро цӀийла вай, вуса а вай, Ӏаш хуьлура, со ца кхетара цара хӀун леладо. Кхано переменехь, короче, соьга тӀе а веана, ба, хьо вела хӀунда вуьйцу вай къамел деш? Ас бу со хӀунда ца вуьйцуш ву? Вай бусалба дин ма ду цара дуьйцуш дерг. Ас вай Къуръан, вай хӀун яьннарг, вай мун яьннарг аьлла. Да, тӀа, суна ца хаьара хьуна, ба ас, тӀаккха, короче говоря, кхин вуьйлур вац со, ба ас. ТӀаккха цул тӀаьхьа цаьрга ладоьгӀуш тоже со чу уза веза хьуна конкретно, дин интересоваться деш, хӀун ду, мила ду, туда-сюда. Юха уже пионерш, хорш цхьа движение ю, со и, царна юкъа и цхьаъ, и тхо ши воцург, ша вика пионер хаьржа къохуш, массана и диларш чу ечча, киги кхечарна. Юха шо хаьржина, шолгӀачу дийнахь ша вика, цхьа дикка шаррина галстукаш дац, цӀу цӀий галстукаш даьхкина, цхьа города школе баьхкина. Тхо шинна дог эта хазнех сан тӀаккха переменехь цхьацца са ца веш, хьан ваьзна хьо нохчи вуй, ву Делах тешаш вуй, хьо вухар хӀунда лело хьан бехчалг дӀаяккха, яхь ца хета хьуна бохуш дац. ДӀайоккхучу дӀайоккха, ца йоккхучун ош шет хьа а оьций, тӀе а Ӏовди лак, муха оцунах затянуть деш, конкретно дӀавало хӀинца олу дац, нех коч оьхуш, и бусалба бац бохуш уьш дац. Иштта тхойшиъ цхьана агӀор зомбированный вара, галстукаш техкинарш кхечу агӀор зомбированный бара-кх. Иштта хьал дара-кх со жима волчу хенахь. Цхьа кончикаш эцӀа еш, хьа а йохуш, хӀунда дерг догӀу. И верг бусалба вац аьлларг вац, последний цӀе велла Ӏийнарг. Уьш галстук юхкина барий? Дукха чӀогӀа бара, дукха чӀогӀа дӀатихкина галстукаш церан. Первый пионерш боьлхур бу уьш. Дера боле дика доьшуш ма бара, но дин цӀахь хьуьца цхьанний деда вара бешан къайла Къуръан Ӏамош, цига хӀунда ца лела бохуш. Вукхера иштта ву ши, иштта частный сектор Ӏаш бара, вай дуьхьал цӀенош эцна квартираш чу Ӏаш дара, иштта яра вайна юкъахь разница. Церан почти через одного шайн кертахь цхьацца велахь, шиш валахь молла волуш бара уьш, вай нохчий. Значит, работали на КГБ, церан нах бу. КГБ Ӏилам АБХС яцара, АБХС дагайо. АБХС, ма. Ерунда была. Кислый милча дӀабелхар, КГБ ца видар. А, садир, Ӏажлачи, важо вара со бохуш, иццене он сон. КГБ йолчу важа яцара со аьлла. АБХС? АБХС. АБХС йолу, шмоне йолу, кхин Мичурин дац. Ой, садиш, ну, это постоянно. Вообще база, я что, да. Аьлла, к слову, к разговору, аьлла. Хьан бохург, что КГБ, что он ма ца езари, что он КГБ нах ма яцари. АБХС йолу, засач йолу, хӀинца мо йо засач. Иштта Ӏежа садишна засач йолу, режимент бохуш, и цхьа вара ци паре ваьлла. Сан бе вацара, керваниг дӀавоьдуш вацара цо. 100% маьждиг мала отделе, там автобус дӀавоьду, садир ара воллаг автобус хьала воккхуш. Ти садиш гонда лелаш яра автобус. Именно АБХС валар, всё. Ладно, цо долчу меттехь дукха садиш яра, Мичурин посёлок, Сия совхоз, и шайга садиш яра, дия микрорайон. Первый микрорайон, декхаца, Ну, бала хӀотехула, садиш ва, АБХС. Бала болуш веана. Нах, хӀума яккха Ӏехаба. Да, да, да. А бош, мон подвал чуьра, ман, гулина, саешан, сторожаш царна бохуш бара, сторож вора обязательно, участковый, режименти, АБХСники, обязательно хӀорш беш уьш бара. Цхьа крупный хьан чохь. Цхьа стандарт яра церан ящик шац, чохь мел ящик Ӏеш бу. Стандарт яра церан, совнаха положение, хьан тӀаккха баьцна ца дора цара. А уьш всё равно ша хӀума поле тӀера хьайохьуш ду, ну, совхоз поляш ду кхерца вайна. Практически оьцуш ма яцара. Совхоз цхьа лихо дийцара, кхуза, шекари, постное масло, дами, например. Даже дама оьцур, нагахь цӀа оьцу даже, дама доккхатар хьаэр цигахь дика ю, йоккха дика ю бохуш. Макрон, со жима вара цу хенахь, но делахь суна дагадогӀу, ахьа ма боху, АБХСЛ и хьахийча, кхералора-кх берриге. Даже анекдот АБХС бохуш, да, я из С АБХС бохуш, и цхьа хӀумаш дара цу хенахь. Дара. Бераш любой черан коча Ӏаш бара уьш цундела. Вот. Хозяйственной части по хищению бара АБХС. Кхечу гӀуллакхе гӀорта бала бац церан. Но это беспредел был. Макрон зийциг самовольно занимались. Хьаьжа бегин нохчи хир боху. Чем они занимались? АБХС вообще чем она занималась? Производственные хищения, совхозы, колхозы, заводы, спекуляция. Магазин. И чем занимались там? Я чем занимался? Например, сад юкъе воьди, цхьаъ-шиъ ящик Ӏаж лача бохьа, раз сехьа бохкий, хӀинца цо йийцинарг кольцевой заправка яра, цига хьалха кольцевой яцара, заправка яра, хӀинца баьлча цига кольцевой яц, примерно. Заправка яра цига. Оцу заправке раз и садис юкъара сехьа до, мы по 10 рублей эти ящики продавали, 20-30 рублей в день мы зарабатывали. А моя мать работала на заводе, завод, да, кирпичном заводе, а болх беш яра сан нана, сан ненан зарплата 70 рублей дара. А да самосвал тӀехь вара, цуьнан зарплата 120, 180 рублей. Короче, хьаьжжина вара. Бензин там талонаш юхкуш хӀума леладора цара, даже охьадуьттуш хӀума леладора, бензинан даун доцуш. Охьадутту, спидометр тӀе моторчик хӀоттабой, моторчик хьийзош. Чохь дӀа а вуьжу хӀумаш леладора. Иштта хӀумаш дара-кх цара, иштта случайш сан хилла, цундела боху ас. Мелкий хӀумаш лелош берш дагги нохчий бара. Крупные дела АБХС занимались армяне, гӀазкхий, уьш буй, крупную рыбу. Сам гӀазкхий кегий ду тхо, этот, 83-й, 84-й год ду иза. Заправка лелийна сурт дара, доккха лелийна сурт дара. ДӀатоьхна. Оцу лелийна сурт тӀе тӀулгаш тоьхна аьлла, бераш судить еш, чудоьхкура ма Мичурин. Третий заправка. ХӀинца Мичурин посёлок заправка ю, ца Аргунера чу вогӀуш, справа Ханкал. Аргунера чу вогӀуш, справа Ханкал а юьйш, с правой стороны ю иза заправка. А, третий заправка. А, старый дагайогӀу, хьалха тӀом балале дагайогӀу. Да, да, потом это, хӀокхара дӀа а яьккхина меттиг. Шайна йира лидер. ХӀинца и меттиг ю, хӀинца и вай некъ къаьсташ бу, ма Делан дуьхьа Мичуринчара, хӀинца ас дуьйцург дагадаа дезаш ду, хӀинца и глобус яьччо меттиг яц. Цу метте вай дукха декъе, дукха декъе даьӀахкаш хьакхоьхьуш, охьаюхкуш. Это где-то 85-й, 86-й годехь. КамАЗами, адамийн даьӀахкаш царна дац, и даьӀахкаш йолуш, и бухахь даьӀахкаш йолуш бу къинекъ меттиг. Амма метта цара, хӀинца суна точно дага ца догӀу, индюшатник йира цхьанхьа. ХӀинца лаьтташ йолу цхьа памятник ю-кх цара, хьалха цхьа пионераш бохуш, цхьа меттиг яра цигахь. Понял я, понял я. Цигахь кешнаш дӀа а яхьаш, хьаяхьаш яра. Вот, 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 вот. Цигара гаражи ши йолийна, гаражи они что-то строить начали, и они вот на этот захоронение жаришь, хьакхоьхьуш, адамийн даьӀахкаш, коьрта черепаш, кегий, баккхий. В основном шалий черепаш, затылок дац, герз диттина байина бара хьуна ша беш, тхо кегий долуш, Мичуринца, бажи лаьллачунна, рогӀи лаьллачунна дагадогӀур ду аса дуьйцуш, тхуна дагадогӀур ду иза. ХӀунда аьлча цхьа дийнахь йина меттиг ма яц иза. Где-то начался и некъ бан болийна, где-то в 82-м, 83-м году бан болийна бу иза микрорайон дехьа богӀуш болу некъ. Ца, Вуьшта некъ бара иза. ЖагӀнекъ олура оха цунах. Иштта тӀеэцча, цхьана Ӏедало перекрёсток йира цунах, Ичкери йолчу перекрёсток йина движение хилира цунах. ХӀинца юха глобус хӀоттийна кольцевой хилла цунах. До первой войны шайн бара прямой трасса бара иза. Просто кольцевой оцу заправка юккъехь лаьтташ яра, цхьа трассам отношение йолуш яцара иза. Что да. Вайнехан кешнаш дацара уьш, гӀазкхийн кешнаш дара. Гробаш яра цигахь. Раза ца хийтара. Нохчийн кешнаш дацара уьш. Гробаш яра цигахь. Когда это даьӀахкаш эггимаш, кешнаш дӀадохуш карийча. Яцара хьуна, суна гинарш, гробаш цигахь яцара хьуна, аса цундела боху хьуна. В основном затылок бара хьуна, и даьӀахкаш яц, и черепаш яра хьуна цигахь, кегийнаш яра хьуна, яхханаш яра хьуна цигахь. Ну, цхьа гроб суна, бакъдерг цхьа шин бӀаьргана гинарг ду хьуна, аса дуьйцург. Хьайна гина а, дийца мегар ду хьуна. ТӀаккха шена гинчуьра яра, иштта дацара аьлла, мичара волчунна ца Знаю это, я знаю. Ну, там, я не видел, гробы я не видел, я там гробы просто как, ну, сколько нам там, 14, 15, 16 лет нам в то время. Иштта тхайна чух тха цу вайна. За свою чу хануй, даьӀахкаш вахьа юхкуш, и тхуна гина зама. Зама. Иштта дара иза, юха цул тӀаьхьа цигахь некъ бина дукха авареш еш. Постоянно оцу перекрёсткехь первый адам леш, оцу и перекрёстка, и цӀе глобус хӀоттаелчул хана, оцу перекрёсткехь мел делла долу адам дуй, доккха хила ца Ӏан, я постехь саца ца йича герз туху, я постех туху машен, я авари шайн сиха йогӀуш, поворотан писаться еш, аргунаш хьабогӀу, цхьана хьабогӀу, цхьа тамашийна гӀала чу ма хьовзи, прямой ма бац иза. Зийна цӀе ярх цигахь, суна соьга хаьттича, суна дагадогӀуш цу заман чохь уггар авареш шина адам делла меттиг ю-кх и меттиг, хӀинца глобус лаьтташ. В данное время именно хӀинца глобус лаьттачул меттиг. Третий совхоз, свинарник дагайогӀу? Да, требования, сейчас я здесь. Третий совхозера свинарникаш дагайогӀу? Третий совхозе свинарникаш, утятники, иштта дагайогӀу, свинарника, Ханкалакертахь дагайогӀу суна, карьер йолчу. Аргунара, вот, церан яра свинарник. Совхозехь свинарник. 78 года дӀаяьккхира-кх свинарник. Ну, примерно хила хир ю хьуна цигахь, просто это складище яра церан тӀаккха, делахь, тхуна, хӀинца ахьа юьйцург и свинарникаш хила хир ю хьуна цигахь. Там Ӏежа складище хиларх церан, тхо хьалакхиъна, суна дагайогӀуш йолу хан юй, оха зимой Ӏежаш лечкъадорах цигара. Цигахь карийра-кх даьӀахкаш адамийн свинарникехь. Гучуволуш олуш болу украинцаш бохура тхуна, дукха боху, Украина олуш, тӀаккха гуцул олий. Дукха маре церан зударий, дукха маре бахара хаьа суна, вай гӀала чохь бахара. Сан дехьеннара хила мегар долуш нах буй, примерно, сан дехьеннара. Сан дахар йиш йолуш волу стаг хан эр ду-кх вай, примерно. Оцу хенара болу наха дукха гуцулгаш бахкабора, цӀена тӀехьаьжна нах уьш. Юьхьсибатца, леларца, нохчий бу эр долуш, дагадогӀуш, цхьана дойзуш гуцул волуш долу. Бар, бар, бар. Карпатия. ГӀазкхи яла, украинцы яла, наверное. Гуцул йолуш, гуцулки йолуш. Горцы. Горцы. Западная Украина, горцы они. Гаражаш Украинера бахкош бара тхуна. Ӏаьржа жӀаьлеш царна, цхьа немецкий овчаркаш хилар цаьргахь, дац. Знаменитый «Индус» боху жӀаьла дара тхан. Паровоз санна дегӀа долуш, Мичурина Ӏийначун, любойчун дагадогӀур ду иза. Легенда яра иза. Цхьа дӀакхоьссича, шин куьйга дӀагӀоьттича иза, мел любой немецкий овчарка, кавказский овчарка дегӀахь дара иза, шин куьйга дӀа а гӀоьттина, иза дӀагӀоьттича. А так, хьо цхьа мультфильм чохь санна, цхьа боцу ши ког болуш, хьала тӀе яа ког боцу а болуш, тӀехьаьжна, точно немецкий овчарка ду эр долуш. Лирикаш лаьтташ дацара цунна, но юьхь чу бац немецкий овчарка ду моьттуш иза. Овчарка ду аьлла, базара кхин тидам дерг эца а эцна, леладина дара оцо иза. Любой жӀаьлех латийца дара иза, любой жӀаьлех хеташ, сходу когаш кегадора цо жӀаьлин. И жӀаьла эшна цу заманчохь. ЖӀаьла дан а дацара, жӀаьла даже, жӀаьла царна тхо юккъе дахча, садаш юккъе а доьлху, и жӀаьла хьуна юххехь далахь. ПаргӀат хиларх, жӀаьлица вохуш, сторож тӀе вацара хьарам. ЖӀаьла цо 100% тӀедоуьйтуш дацара. Хан дала дукха дехара иза, дукха жималаш хенахь дара иза. ХӀета аьрна вала, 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 иштта цу заманчохь. Юххо машен яра. ТӀе тоьхна яц, цуьнан машен хьалийча ваьлла, дог яьккхина дара, беза аьлла. Уже дийцар. Иза ваша мичу дийцар «Индус». Легенда. Ренессанс. Воздвиженская, Кухаренко, Черноглазая, дуккха мел долу улича чекхваьлла ву-кх со. Мел мичара посёлок. Хьо бойуш нах бахьа вайшинчу вахта бойуш, хьо со вовза веш ву хьуна. Да, совет Ӏедал долуш нах. Дина. Избиркоме, обашан иштта лелаве цара по избирателям. ТӀаккха Ичкери йолуш хенахь гинарг вай вуьшта вай дац. Ичкери йолуш избирательный йолуш хенахь Октябрьский комендатура. Избирательный депутаташ проверка еш, даггеш избиркомера даха дара. Наказ выполнить, наказ выполнить. 13-й училище хьо ду, избиратель. 13-й училище, это 16-й школа, обычно так, крупно. Правильно было, да. Мы проверяли наказ избирателей, депутаташ буй, хӀун некъ биллинай, асфальт йиллинай, вож йиллинай, отчёт яра депутату. Проверять дан догӀура. Нахе чу бегӀа хӀоттар, хӀун ду, муха ду олий. ТӀаьхьа делахь, переработать дина хилар ю, аша план хьалха цхьа а хӀума ца дора хӀинца. Цхьана шинха дийнахь даппал, неӀарш бийр бахтайта, асфальт даппал дӀахӀиттина цара. 86-й, 7-й, дика асфальт йиллина шуна. Хьуна ца йиллина, юкъа йиллина, Горького улица, до училища, и Албогачиева до училища, с Аргунской трассы. Цхьа а урам асфальт йолуш бацара, ша берг хотта бара. Делахь бара, юьртахь санна, боьдучу чоьхьа вала езаш положение яра. Некъа дуьххьара, некъа тхуна Дуда веана хан юй, цу хенахь и ЖагӀнекъ эр ду кхойшимма, ЖагӀнекъ нисбина. Ну, жа охьабоьлхуш, трактораш нисбеш. Массо а кӀетӀо хьан дӀадоьлхуш, татолуш дара хьалха цу Мичуринехь, массо а урамел чекхдолуш, цхьа дуьйцуш долу улица дуй. Цу улицахула чекхдолуш, татолуш дара. Татол волура цунах, оцу канала тӀера хьадогӀуш йолу ответвление цхьа. Уьш шица тӀаьхьабаьй, после 90-х годов дӀайолла а ца йолаелира. Наха керташ лелош яра, даже керт дуттуш долу хи, иза цхьа турбан гӀоттий, дуьхьал гӀоттий, преграда хилара, иза примерно вай йолла иза. Раз преграда дӀайоккхура, и керт догӀу хьуна хи, ну, поливал огород с канала хи царна. Иштта хан яра, йо. Цигахь цӀонтарг. Муха яра? ЦӀонтарг гуллура мо. А, цигахь вот ЦӀонтарг бой, уьш гуллура. После цӀонтарг цхьа землетрясение яьлла хан дагайогӀу хьуна? Аха. Вот, и цӀонтарг землетрясение яьлча, да, и дукха цӀонтарг баьхкира цига. Меттигаш эца а оьцуш, гӀазкхашкара меттигаш оьцуш. Иштта охьабаьхкина. Это, помните, 85-й, 86-й, 87-й год. ЦӀонтарг дукха барий хаьа суна? А, всегда бар, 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 бар. Бар, хӀинца тхо сан тайпана, хӀинца йоккхачу, хӀинца оцу Мичуринехь, тхо цхьа ялх семья яла кхин язар. А вы в основном хӀинца Шатоевский направление берш, третий совхозехь бара ша верг, третий совхозехь, хӀинца цхьа цӀонтарг ваца, например, хилла цхьа семья, ши семья хилла хала хир ю иза. Юххехь лаьтташ, дӀавоьдуш Аргунский часть, по левой стороне в город, въезд города лаьтташ юй. Из третий совхоз. Салахи дадага вогӀу суна цхьа машен тӀехь.